Maleifuaga lelei Samoa si ou atunuu pele i lenei taeao fou. Sa tofafa ma malolo i le pogisa ua mavae, a o lea ua alafai mai lelei ua saunia e lo tatou Atua. Taeao manino le taeao totoa, taeao matagofie o le Aso Toonai mulimuli o le masina o Oketopa 28 2022. Malo le soifua manuia i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai ma nai o latou faletua. Ia, i le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai i susuga i faafeagaiga o le Maota Samoa, Viiga o le Atua, lau susuga Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, lau susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vae Amosa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia EFKS Tutoatasi, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pino No Tausaga, Susuga i le Faafeagaiga, Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka, Susuga i le Toeaina, Pastor Mika Mataia, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta, Pastor Ainuu Muliagavii Savaiinaea ma le faletua ia Saipeti, Pastor Sagale ma le Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta ma le faletua ia Susana, Reverend Auatama Tafaeono ma le faletua ia Katenari, paia o aiga ma tama, le mamalu o le faafaleupoluga ia Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui, Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi, ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Agaga faaaloalo e faafeiloai foi i le maleifua mai o le Ao Mamalu o si tatou Malo, faapelepele i lana Afioga i le Tuiaana, Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le II ma lou Masiofo. Faapea foi le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, ia aemaise o tupu ma tamalii o le Vaega Faaupufai Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Faatalofa foi i le agaga faaaloalo i lau Afioga Polofesa Dr. Afualo Luagalau Wood Salele ma le faletua, ia aemaise foi o tamalii o le atunuu o lo o lagolagoina le Vaega Faaupufai Tautua Samoa. Tapuaiga a matua matutua i laoa ma maota i le aosinasina o si o tatou atunuu, le afioga i le Usoalii ma lana tapuaiga, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, faapea foi le fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta. Talosia ia, ia a o ua faasolosolo manuia lau susuga foi o le Failauga o le Talalelei. Tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, faapea foi Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega Miti Edwards, tina matua ia Lele Matapula, Therese Lemusu Maululelei Leota ma le aiga, Saipele Kome ma le faletua ia Anofale. Tina matua ia Telesia Sekolatika, malo lava le soifua manuia Telesia, malo foi le onosai ia te oe le tina. Ia ua oo mai i le tatou polokalame nei ou alofaaga, ia atoa ai foi ma lau tagi auē, ia ona o lou faanoanoa i le tulaga ua sa tulai mai i le aso 18 o lenei lava masina i totonu o le Maota Fono. Ou te talitonu e le na o oe se tina matua o lo o mafatia le loto ma maligi loimata, ia ona o tilotilo atu i uiga le fetaui ma uiga le alolofa sa tupu i totonu, ua leai se faamagalo ma le uiga tauimasui, ae leai ni agasala sa tupu i totonu o lea foi i lea aso. Ia e ui i lea, ia o lo o sisila fofoga o le Atua i outou loimata, o outou matutua e taugata outou loimata, ae faafetai i le tou tapuaiga mamalu ina ia manuia Samoa, si o tatou atunuu pele. E ui ina tatou nonofo i atunuu ese, a o tatou loto ma agaga ia o lo o taulai i Samoa, ia manuia Samoa i le lumanai, aua o tatou aiga o lo o i ai. Manuia, malo le onosai ia te oe le tina matua Telesia Sekolatika, ia aemaise foi o matua uma, maua le loto faavauvau ma le loto faanoanoa. Faapea foi ia le tama matua ia Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, ia manuia le Sapati i lenei aso. Faletua ia Sovale ma le nofo a alo, manuia galuega o lenei aso Aso Vale. Pea foi le susuga ia Paliitele Muagututia Punaolo Tago, malo lava le tapuai ia te oe le tama matua, lau susuga Palii, Paliitele, pea foi Siliua Vaasila, tama ia Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuetele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, good morning. Alofi po Lepa Tuu ma le faletua ia Viena, Faletagoai Farani Swan ma le faletua ia Feaotaito Swan, tina ia Sofia Muipu, pea foi Manualii i Aso Fa, Tauvo Rivo, Pitone, Tauvo Esekia, Taatiti Moki Siota, pea foi fetalaiga ia Mati Malagaoma, Asiata Gaia ma le tausi, Lori ma le aiga, pea foi Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Tausini ma le faletua ia Upu, pea foi tama matua ia Faanaea Upu o le Vavau Aii ma le faletua ia Faamaluaii. Good morning Maria Akau, pea foi Vaitovi Filemoni ma le aiga Motu Elia, Afioga Fatialofa Povi Fatialofa ma le faletua ia Seiuli, Faleula Fatialofa. Malo soifua manuia i lau Afioga Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly. Good morning Molly. Pea foi Fafagu le Alamisa Paula Banks, Solomona Solomona Pule Lealofi, i le agaga faaaloalo e faafeiloai lau susuga Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, pea foi lau fili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo. Ia faamanuia foi le Atua i lenei aso i fuafuaga fai. Olomanu Usini ma le faletua, pea foi le uso ia Malama, malo lava le soifua manuia. Le afioga ia Lilo Fotuamanu, ia ma le faletua ia Baby Fretton, mafuta mai Hawaii, ia malo lava, faafetai le agalelei, ua lea ua faatoa ofu lava lea o lou ofu lea mai Hawaii. Faafetai lava i lau Afioga i le faletua le agalelei mai i le tatou polokalame. Ia e sa le, e sa le manao, leaga e agasala ai tagata. Ia faapea foi le tama matua ia Futi Ioane Mikaele Mafuta mai Manono, Samoa, Palepa Mulipola, Sioni Seletiese, Tupuola, Papaolii Paulo Ioane, ia, ma le tausia Akenese. Muafiti Ufiufi Finau, pea foi ia Livingstone Auelua, B. Weaver, Rebecca Selave, Taituuga ma Maria S. Julia Moli, malo soifua manuia Julia. Ia, faapea foi ia afioga ia Manusina Bert Joseph ma le group a Tamaamo, faamanuia le Atua puipui ia te outou i galuega o lo o feagai ai. RJS, faapea foi le fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma le faletu, ma le tausi ia Luatimu Tito, morning Timo, faapea foi le afioga ia Susuga ia Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope, morning Noa, Heni Autagavaia, Tuala Maria Blakelock, faapea foi le susuga, le tina matua ia Silulu Elia. Malo lava le soifua manuia ia te oe tina matua Silulu, afioga ia Gafopula Saluatele Moss ma le faletua ia Susana, Tologata Amata Fafai Samuelu Avito ma le faletua, Faigafa Misi Kei Eneliko, Laupepa Niupeleti, Sauila Sepulona Faigafa faapea foi Talafuaina Laupepa Isaia Po. Le agaga faaaloalo e faafeiloai foi ia Peni ma Ianeta Motunuu, pea foi Faamaoni Akape ma faletua ia Feagai, Lofi Siamoa Peilua ma le tausi ia Rosita. Malo soifua manuia, malo foi tapuai ia te oe tina matua Pepe Siitia Epa, mafuta mai Melepone, pea foi Seumalo Fereti Fuga, mafuta mai Alaska, Toa Niko ma Florina Sia, ma, Flor, ma le faletua ia Florina, faapea foi Ala Krumatunga, a Fano Jaeger, faapea foi tina matua ia Maluloto Matagi, good morning Maluloto, Gretel Matagi, Tiosa Faatonu Niumata, le uso ia Maumau Salafa, uia galuega o lenei aso, Maumau Salafa, ia fai ma fai se malologa ke i se isi ua, ua gasegase, ua kele le gugu. Tau i ai le ati, pea foi Tevita Isaia, Telesia Fuivaa, tama ia Toatele Viko, faapea foi le faletua ia Sauoo Viko. Tama ia Tuaupepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina, Afa ma le faletua ia Lau Brown, ma Soemisa Luolane ma le faletua ia Faaolioli, tina ia Tilesa Maka, malo soifua manuia Tilesa, Toa Mataio ma le aiga, Sa Rice Tower, afioga ia Toesulusulu Gaugata o Mati ma le faletua ia Faaumu Elive, Misa Laau ma le faletua ia Setuila, pea foi le afioga ia Nanai Faumuina, Leana le Tupufia ma le faletua lalelei ia Moananu. Good morning Moananu. Sione Mauga ma le faletua ia Eloisa Samoa Haitang, Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, Taua Amituana'i Fesili ma le faletua ia Alisi Amituana'i Fesili, Lucy Pautalo Seualuga ma le faletua ia Maliumai, Tauetia Taafua Sua ma le faletua, faapea foi Tapua'i Le'efau ma le faletua ia Pepa. Malo soifua manuia Tapua'i ma Pepa, Loto and Doffy Onestawa, tina ia Eseta Tamala, afioga ia Lolo Matauama, Lolo Matauama ma le faletua ia Gafo Sefulu Pauli, Talione Vitale ma le faletua ia Carolina Ross Tuiletufuga, pea foi Faumuina Pouesi Tagiilima ma le faletua ia Tania Sina o le Vaiana Uliuli Tavai, pea foi Lifaloa Afa ma le aiga, Fetalaiga ia Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, pea foi le fetalaiga ia Tupai Vaililigi Moananu ma le tausi ia Marina, ia, le uso ia Luaipou Seumalae ma le tama ia Malulupe ma le faletua Mafuta mai Queensland, Sailivao ma le faletua ia Peresitene, aemaise le mamalu o Samoa o lo o mafuta mai lenei taeao, a ua le maua outou suafa. Agaga faaaloalo e faafeiloai atu ia te outou uma. Malo lava le soifua manuia, malo foi le folau, aemaise i latou o e ita i lenei polokalame. Ia, e faatalofa pea ia te outou, tusa pe tou te ita i lenei polokalame, ia a o le mea taua, a le fiafia i le polokalame, ia vaai se isi polokalame e te matamata ai e tau ai lou finagalo, ae aua e te le mafaufau mai luga i i, leaga e faamasinoina ai oe le Atua. Lafo au upu i isi ou uso a tagata e aunoa ma ni agasala, ia ona faamasino ai lea o oe e le Atua ae le tauia oe i le FAST. Luga o le matou api o foliga, Tailini Ki, faafetai. Talin Ki, faafetai le mafuta mai ana Blue Heart e lagolago ai le Vaega Faaupufai a le HRPP. Malo soifua manuia. Venise Arieta, faapena foi. Good morning Maota Samoa, viiga o le Atua. Tepora Mika, malo lava le soifua manuia i le tatou Maota o viiga o le Atua soifua. Faataape o le filemu faamaopoopo, malo le soifua manuia i lau Afioga Toleafoa ma le tausala ainuu faapea Mike, faamanuia le Atua i le polokalame matagofie i lenei taeao fou, faafetai. Fetalaiga ia Asiata Tuimauga, talofa Toleafoa ma le tausala ia Ainuu, manuia le polokalame, faafetai tele. Mai Samoa, good morning everyone. Ia, o le uso ia Faalua Keaula, good morning, malo le usu, feau ma galuega o lenei taeao, le tausala ainuu faapea le afioga Toleafoa ma Mike, HRPP family, ia ma ana blue heart tele e lagolagoina ai le HRPP, malo faafetai i te oe le tina. Sina Burton, mafuta mai Melbourne, manuia tele le polokalame, God bless, faafetai. Tiosa Faatonu Niumata, sorry, ko le vave o le ala, Tiosa, sorry. Good morning, beautiful Iliganoa, ma afioga lalelei ua Toleafoa, faafetai ma ana blue heart. Mokesita Lotomau, malo le soifua i lau afioga Toleafoa faapea le tausala o le Maota, manuia le polokalame. Ia, ma ana heart, e tolu blue, a e tolu red. Ia, ai ono ea blue. Blue six. Malo Mokesita and my best. Josia Leau, tai mo lau tatalo, tai au tapuaiga, faafetai foi au faamanuiaga mo le tatou polokalame. Malo Peleseuma, morning Ainuu ma Toleafoa, malo faamalosi, manuia tele le polokalame, ia ma ana blue heart e tolu. Heni, oh, Matapuiti, Heni Uelese, malo soifua manuia, malo le usu, faafetai polokalame matagofie lenei taeao, viia le Alii, faamanuia atu le Atua i lua afioga, God bless, alofa atu. Sieni Seloti Ese, faafetai tapuaiga ma tatalo, pea foi Ray Pellman, faafetai. Timu Auvaa Tito, good morning beautiful Tausala Toleafoa and Michael Toleafoa, also Professor Afualo, God bless our program, faafetai. Oh, le afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvao Hiro, Lagi e mama i lau Afioga, le Afioga mamalu lau Afioga i le Masiofo Iliganoa faapea le Tapaau Faasisina Toleafoa. Faatalofa atu foi i le alii a Mike faapea le Afioga i le Polofesa Dr. Afualo. Manuia le polokalame, alofa atu. Faafetai tele i lau Afioga Tuifaasisina, tai mo faamanuiaga ma alofaaga. Ia, e i ai foi se taimi e talanoa ai, ia ae alofa tele atu foi, faafetai tapuai mai. Tilesa sa Tilesa, faafetai le mafuta mai Tilesa. Ia faapea foi, ia se i tau la faapea le a foi, le faaiu o Tilesa, Tilesa same. Faafetai ia Tilesa. Moni Ia Tilesa. Faapea foi faailoilo Tisasa, manuia le polokalame i lua afioga, aemaise Mike, Mamele, Tracy, John, faafetai tele faamanuiaga. E faapea foi ia Fred Tupai, Une Pasi, soifua manuia i lau Afioga Toleafoa faapea le tausala, God bless. Tai tele lava. Tai. Yeah. Fred, Tiai Fiu, soifua manuia lenei taeao matagofie i lua afioga mamalu. Manaia polokalame, alofa atu ia oulua, update mai ni tatou news, faafetai. Faapea foi ia Tita Tuala, malo i lau afioga le tautua le tatou atunuu ia mana blue heart e tele e lagolagoina ai le HRPP. Seumalo Fred Tufunga, tina matua mafuta mai Alaska. Good morning Mount Samoa, viiga o le Atua, talofa. Ae faatalofa atu i lua afioga i le suafa manumalo Iesu Keriso. Malo soifua manuia. Malo soifua manuia mai le Atua. Ia faamanuia tele le Atua i le tatou polokalame matagofie i lenei taeao matagofie. God bless, alofa tele atu. Ia mana blue heart, faafetai tele lava te oe tina matua. Sau Faleapu, soifua manuia le lua vaa seelua Toleafoa ma le tausala, manuia polokalame ma le afioga. Ia faafetai tele lava Sau. Ia o le matou au tusitusi lea Toleafoa lenei taeao i le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, Afioga na tuuina atu i ai ao tonu mai pea lau fetalaiga, o le faauluuluga o le Aiga Malosi, foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia lau fetalaiga foi Tupailoa, ae o le President o le Ekalesia Katoliko Samoa e Ruti ia. Malo le alauisu i lenei taeao, manaia le taeao Toleafoa mai le alii. Ioe, malo foi le soifua ma le lagi e mama i nuu. Ia ua tatou oo mai foi ia le i le faaiuga foi o le vaiaso. Le aso foi lenei, ia o le aso Sapati i nisi foi o tatou Ekalesia, ia a taeao foi ia o le Aso Sa, ia o le Aso Paia, ia po o le aso foi lea ua i ai foi tatou faiga tapuaiga i le Atua e tusa ma aso ia e lua i le talitonuga tatou uma lava, ia o le aso, aso uma lava e taua, ia aemaise lava le aso lenei, ua tatou maua le ola ma le malosi, e le masani ona fai upu a, o le taeao e ui lava i taeao uma ma taeao uma lava a, a o le taeao sili ona taua, o le taeao lea ua tatou aulia mai le alofa ma le agalelei o le Atua. E i ai le manatu maualuga lava i nuu, malo lava ua faalogologo foi i lau faatalofa, ia ua e fai lava ma e soisoi i lenei taeao. Ioe, ua vaai atu i lou fiafia, pe i ai se mea ua tupu ua e fiafia ai. Ua vaai atu lava nei, faalima lava e soisoi atu nei. Aua ou te matau mea, faapea, po o le mea, po o le i ai se mea ua e gua se kofe e ai ni faaosofiaga o le, po o lou vasega lena e tau faalili mai. Leai. E a? E sao lelei, o le masina lenei, o le masina o Oketopa, a. Masina lenei e tele foi ina faatauaina e le faamanatuina foi ma tele foi ia mo for donations, a, mo tagata, mo tagata mo le mai lea o le kanesa. Toleafoa, mo le mai lea o le kanesa. O le masina foi lenei, ia o le masina e tele ai ina faatauaina ai le lanu piniki. Ona o le faamai lava lea o le kanesa, ua tele le soifua o le mamalu o le atunuu ua maumau, ia ona o e ua afaina i le kanesa. Tele foi o nisi kanesa, ia ua leai se fofo, ua maumau ai soifua o le mamalu o le atunuu. Ia a o nisi foi kanesa, ia e mafai lava ona fofo, ia pe Mafai foi ona togafitia e alii ma tamaitai fomai ua ave i ai le tomai faapitoa mai le Atua. Ou te faatauaina ai lava la lenei aso Toleafoa. A o nei la i lenei taeao, ua ou te i aua leaga lea na ou alu i o i lou fale ananafi i le aso i le aso Tofi ina ua uma le tatou polokalame, ia, ua alu foi lea i lou fale, ia, ae, ae tuu la lau, lau ato lea, lau laptop, a, ua ou le lava kiga lou lima e sii atu ma toe sii mai, a. Ou alu lava lea ae faataatia lau laptop i luga i i le tatou ofisa. Ia, o lea la ua ou sau nei i le taeao ou tago atu e laga mai foi i lalo mea e masani ai. Ae muamua mai lava le pepa lanumeamata e $100 a. Ou faapea loa lea, oi, o lea na ou fesili atu ai i lau Afioga Toleafoa, pe o sau, sau tupe le tupe, ae e fai mai e leai. O ata ua ou fiafia ai loa i lenei aso. O lona uiga, o le 100 lea, e uma lelei lava i le peki i le aso Lua i le Melbourne Cup. Leai la, lea la ua manatua nei, tusa o lau 100 na ua sese atu i ina. O le mea a ave i le faamasinoga e tasi lava le tali e le toe foi i tua Toleafoa. Leai, leaga o le taimi lenei ua matua fai ma galogalo mea, lea la faatoa manatua nei, o lau 100 na toe faafoi mai pe a uma le polokalame. Ia malo, ia malo le soifua manuia Toleafoa. I, ae le i taatia atu se viiga i le Atua, faatalofa atu i le matou au tusitusi Ainuu, ia Toalima Pope faatasi mai, faapena foi le faletua ia Faainoa Mafuta mai, faatalofa atu i le Tapaau Fasiga, faapea foi le tausala le Maota Samoa, viiga o le Atua ia Ainuu, malo le soifua, malo foi. Faatalofa atu foi i le tama ma tina matua, uso ma tufaafine, paaga uma i le tatou mafutaga. Faafetai Toalima, Junia Moli, faatalofa mai foi i le matou vasega, faatalofa i le Suafa o Iesu, lua Afioga Toleafoa Mainuu, Susuga ia Mike, malo lava le onosai, faafetai mo le tatou polokalame, manuia lava lenei taeao matagofie. Au la faa le afaina le auga faapae o le tatou polokalame, le tamaitai ia Paula Banks, faatalofa mai le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le faletua, faapea le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia faapea foi tatou supporter. Tina Taiana, good morning Toleafoa ma, o Tina pei ona aso Toonai lava ma aso Sa te vaai ia Tina le Matufasega. Good morning Toleafoa Mainuu, malo lava le usu i lenei taeao, faafetai tele Tina. Faamanuaii, soifua manuia le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia lau susuga i le Tapaau Faasino Toleafoa, faatalofa e Ainuu, faapea foi faatalofa Inisinia ia Mike, ia malo lava le folau ma le lagi e mama. Ia, o le faapena foi ia ia Sione Haitang faatasi mai lenei taeao i luga o le matou au tusitusi. Manuia lava lenei taeao i lau Afioga Toleafoa Ainuu, faapea foi le taupou o le Maota, Susuga ia Mike. Manuia lava le tatou polokalame. Ia, vaiaso alofa atu, loto tetele ma faamalosi pea. Ia, faafetai lava Sione. Ia, o Pulasi Mauala, le tamaitai le Afioga i le Faletua, ia malo le soifua manuia, manuia le tatou polokalame i lenei taeao i lau Afioga Toleafoa ma le tausala i Nuũ, Susuga ia Mike, ia faapea foi le tatou Professor Doctor Afualo aemaise paaga masani. Mati Malaga Ma, faatalofa atu Samoa, le Maota o Samoa, viiga o le Atua, Toleafoa, Ainu'u, ia faapea foi le Susuga ia Mike. Faafetai tele lava Mati Malaga Ma. Ia faapea foi ia Miti Edwards, good morning everyone. Fai mai Paula Banks, faatalofa atu i le Taitai Sili, faamolemole, finale ia Doctor Fualo, faamolemole Toleafoa. Ia, ua lelei. O le faamalu ai, faatalofa atu foi ia Tuilaepa nei Oti, Sailele Malielegaoi, faafetai tele lava faapena foi Tina Taiana i mua ma paaga o le tatou polokalame i lenei taeao. Ia Asovale, Falavaau, Viia, ia Viia le Alii i lua Afioga Toleafoa Ainuu, aemaise le Susuga ia Mike, aemaise foi le Afioga i le Professor ia Doctor Afualo, malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, faapena uma le matou vasega o lo o faatalofa mai i le Afioga i le Tofa Manino, i le Afioga ia Professor Afualo, ia, o ia o se tama ua atoa i ai ia faamanuiaga a le Atua e ala foi i le poto salalau, ia so o se matata lava, ia, amuia foi tatou, tatou faalogologo i lenei foi tama taualoa o si o tatou atunuu. Ia, pei o le Tala na i Nu'u, faafetai tele mo le avanoa e tuu atu faatalofa atu ai i le matou vasega au tusitusi. Malo faafetai, lea foi ua mafuta mai Ana Rosa Simone, faafetai. Moni. Ma tuu mai i luma le lima matua o Ana Rosa Simone Logoiga, ae ok lava le mea. Fai mai ia Mokesita Lotomau, ai Nu'u, O le masina foi lenei o le, o le Losalio i le matou Ekalesia. Le iloa pe lena ua e laki ai i le $100. Ia faafetai. A o le mea lava ia e toe aumai lau tupe e lua, leaga o lea faatoa maua nei faamolemole. E leai ni dementia i i. Aua e te fia dementia o lea. Ia, malo lava le mafuta mai le mullet. O lea la ua ou toe manatua ia le saunoaga a Mokesita, o le o le vaitaimi, o le masina lenei o le Losalio i le matou Ekalesia. Ona ou manatua ai lava lea aso ia Toleafoa e te fiafia lava i mea nei o mosika. E i ai la, ou te le iloa ai se fatu pese o le Ekalesia Katoliko na ia fatuina le pese lea. Le Losalio lea le au upega sili e fano ai le fili a. Se o le manaia ia o le tuaa alu atu foi o le o le o le o le o le musika na i na vaitaimi a. Na ou faapea, oh, Lona uiga, ua ou vaai la i tagata ia e tofu ma le Losalio, a, ou faapea, e, le au taua Maria, Makulata, a, Ngā tonu lava. Faa, fofoga mai ai lenei tala. A o le, a le tali lena o le pese, a, o le Losalio, ia, o le auupega lea e fano ai le fili. Ia, tatou la ia e le masani i le Losalio, ia, o le tatalo lava e fano ai le tama lea o Fili pe a, ia ae malo faafetai Mokisita. Toleafoa pe te toe fia saunoa ae ta olo i se musiki, se viiga o le Atua e feiloai ai foi ma le malu o le atunuu. I, ia lea e laulau lava le Losalia i le isi aso na, a. E i ai la le isi loomatua na e faalogo mai la, lau le matou Losalia, a. E laulau lava le Losalia fai mai le loomatua, Aua le laua le Losalio ae tatalo i le Losalio. Lona uiga, e vaai mai le loomatua, e le o laua faalelei le, a, ia pei o le tulaga lena i lenei aso, moni lelei ma faamaoni. Ia o mea ia o faamanuiaga lililo ia ae nuu, tatou te le iloa. Leai, Ioe. E sao la le oki a le loomatua, a. Aua o au ou te le foi i le lotu, ae ou te, na ou aoga i le Kolisi a le Lotu, a, le Ekalesia. Toleafoa, Ia, o au la e vaaia le matou sega, a, a fai la matou seminar ma mea faapena, ia po o au lava e vaaia si au keegi ia. Ia, e i ai la ia tamaiti aoga ai a le Ekalesia e o atu la i mea tau Saint Teresa, a. Tamaiti a le lotu. Ioe, e i ai i mea lea o Safotulafai, a. O i ina la e o atu ai tamaiti ia, Toleafoa, se a pepese mai tamaiti nei i le lauga o le Losalio, E ou te ika, a, mafua ona ou ika, leaga la e pei e feei foi, a, bla, bla, a, le lauga o le, o le mea, a. Ae ia te au ia, e manaia la le tala, tatalo, o le tatalo le mea, e le se tauloto. Tusa la e toe tatalo atu ma faaaoga, te iloa. Ou ika loa i le isi aso uma loa le matou Misasa, ou fai atu, vaai oe, ou te le tau le igoa leaga o la e faalogologo mai lau teine ae ou te iloa la. Vaai oe, aua e te toe, te toe pei e te ula i mea lotu, a, ou te le lotu ai, a, ae leaga o la ou te manao e oo mai le agaga o le mea lea aua e o vasega taitasi e o e fai le Misasa, a, lea la ua oo i le matou vasega, ia pei la e faaaloalo mai ia te au aua leaga o au ou te vaaia le matou vasega, a, e o lea la ua o le matou, ua matou o, O lea ou te fia manao ia ou iloa le uiga o le mea lea matou te o e fai, a, ae a pese nei tamaiti ia mai Santa Teresa, oi sole, pei, mo le isi mea pei e mimika faapea o latou e ana le lotu. Amen. Toe 16 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai, lagiina e le aufaipese o le ola toefuataina mai Samoa, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Toleafoa, ia manuia le malu taeao. Faafetai lava i mo le avanoa. Ia, lenei foi taimi, ia, tasi foi lenei vaega taua o le tatou polokalame, ia, o le malu faaleagaga, ia, aua foi ia lauao sinasina, tama ma tina matutua, ia, mo le latou polokalame. Ia, ou te momoli ai foi le faafetai tele i le Atua, le avanoa, aemaise foi ia tulaga foi faataatiaga tatou te le iloa mea o lo o auala mai ai ia le upu a le Atua mo tatou, ia auala foi i lenei foi ia polokalame ua faasuafaina o le malu faaleagaga i le taeao. E i ai la le manatu maualuga, tatou seesee mai luga ia le tatou vaaiga, ia po o se ata foi o lo o i totonu o le Afioga Paia a le Atua, o le a tatou faitau ai foi ma tatou lagonaina faatasi i le taua, ia aua foi le tautauina o le tatou sa, aemaise foi le tatou faigamalaga o le malaga o le ala i le faamoemoe. Lona uiga, tatou te le savali fua, tatou te le galulue fua, e ofoina uma atu tatou galuega i o tatou mafaufau, aemaise lava le ola faaleagaga, ia faapena ona tatou maua ai le sini o lenei faamoemoe e ala i le tatou tau ma le taua faaleagaga o lo o tatou i ai nei, ia po o le taua foi aua le amiotonu, tonu o si o tatou atunuu, aemaise lava i le tatou siosiomaga o lo o tatou i ai. O le tusi faitau la e faapena ona amata ai ona tatou faitauina le Afioga Paia a le Atua, ia e tata'i ai o tatou mafaufau, tatou te mafaufau faatasi ai. O le ulutala e faapea, o le Atua ma le tagata agasala. O le ulutala lena o le a tatou mafaufau ai, o le Atua ma le tagata agasala. Ua maua mai i le Tusi Faitau i le Luka lona mataupu e 18, o lona fuaiupu e 9 e faagata mai le fuaiupu e 14, faamolemole lava Ainuu, pe mafai ona e fofogaina le Afioga Paia a le Atua. Ua fetalai atu foi o ia lenei faataoto i nisi tagata o e na tutū, o e na faatuatua ia te i latou. Ua fetalai foi o ia lenei faataoto i nisi tagata e na faatuatua ia te i latou fai ua amiotonu, fa'i ua amiotonu, ae faaleaogaina nisi. Na o ae i le malumalu tagata e toalua e tatalo, o le Farisaio le tasi, o le tagata ao lafoga le tasi. Na tulai le Farisaio ua tatalo lemu atu i nei upu, Le Atua e, ou te faafetai atu ia te oe, ina ua ou le pei o isi tagata, o e faomea, o e amio leaga, o e mulilulua, e le i pei o le la tagata ao lafoga foi. E tailua i vaiaso ona ou anapogi. Ou te avatu mea e sefulu ai mea uma ou te maua, ae o le tagata ao lafoga ua tu mamao atu, e lē mafai ona tepa ae ona mata i le lagi, ua pōpō lona fatafata, ua faapea atu, Le Atua e, ia e alofa mai ia te au le tagata agasala. Ou te fai atu ia te outou, na alu ifo lena tagata i lona fale ua ta'u amiotonuina. Ae e lē faapea le isi, auā o se faamaualuga ia te ia, e faamaualaloina lea, a o le faamaualalo ia te ia, e faamaualugaina lea. Ia, faamanuia mai le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia. Ia, o le Tusi Faitau lena tatou te mafaufau ai. O le manatu aoao lava, aua ne i olegia pe pepeloina e se tasi le Atua, o Ia e le o se tagata agasala. O le manatu aoao lena, po o le manatu foi lena, aua ne i olegia ia, pe pepelo e se tasi le Atua, o Ia e le o se tagata agasala. Lona uiga, o lo o tau mai ai, e leai lava se isi o tatou e le agasala. Ne i mea ane la ua tatou mafaufau ifo pe te mafaufau ifo, e le o oe se tagata agasala, Ia, o lea ua tatou talatalanoa nei e faamanino ma le Afioga Paia i le Atua, o tatou uma lava o tagata agasala. Ia, o se isi foi faaupuga faapea, aua ne i o tatou olegia pepelo le Atua, o tatou e le o ni tagata agasala. O le mea lena o lo o mafi ai tatou i le taimi lenei. Ua tumu i tatou i tagata fia mama, a tagata fia paia, ia ua manatu lava le toatele o tatou, o tatou e le ni tagata agasala. Leai, o lea ua aoao mai le tala ia e lua, ia ma tagata e toalua, ua aoao mai ai tatou i lenei taeao e faamanino mai ai tatou e le pepeloina e tatou le Atua faapea o tatou ni tagata e leai ni o tatou agasala. Na auina mai e le Atua Iesu Lona Alo i le lalolagi ina ia laveaiina le tagata agasala mai le oti. O ai le tagata agasala? Tatou uma lava. Ioe, o tatou uma lava o tagata agasala. Auā ua agasala tagata uma lava ma ua le oo i le mamalu o le Atua. E maua mai totonu o le Roma e tolu, o lona fuaiupu e 23, o lo o i ai laina ia, Auā ua agasala tagata uma lava ma ua le oo i le mamalu o le Atua. Ia lena, tatou uma lava e agasala. Lea e saunoa ma fetalai mai ai le Afioga Paia a le Atua. Ioe, e leai se tasi i lalo o le mata o le la e leai sana agasala. Ola. Ioe. Ne i mea ane la ua i ai se isi o tatou, ioe, o lena ua faamanatu mai, e leai lava ma se isi o tatou e leai sana agasala. O tatou uma o tagata agasala. Peitai ane, ua i ai tagata ua faapea ane ia te i latou lava ma faailoa atu i nisi, aemaise le silafaga mamalu o lo tatou Alii, e leai ni a matou agasala. Oka. Faamaualuga o ia tagata. Le o malamalama i aoaoga a le Afioga Paia a le Atua. O le tatou Tusi Faitau i lenei taeao, o lo o aumai ai ni tagata lolotu se toalua. O le tasi o lo o faapea mai, e leai ni ana agasala, a o le isi, ua ia tautino i le Atua, o ia o le tagata agasala. Ia, tatou mafaufau la i tagata lolotu ia e lua. I le fuaiupu e 10, na o ae i le malumalu tagata e toalua e tatalo, o le Farisaio le tasi, a o le tagata ao lafoga le tasi. O lena Samoa, o le tasi tagata o le Farisaio po o le ositaulaga po o le faifeau foi, ma le isi tagata o le ao lafoga. Lona uiga, o le ao lafoga le isi tagata, a o le isi tagata o le faifeau. Mea muamua, tatou amata mai le ao lafoga. O ai lenei tagata po o ai foi nei tagata ua taua o le ao lafoga, po o le tax collectors? O le au ao lafoga o tagata faigaluega a le Malo Roma latou te aoina lafoga mo le Malo. O le toatele lava o nei tagata ao lafoga o tagata Isaraelu. O tagata Isaraelu moni lava. O tagata Isaraelu foi nei, ua matuā inosia lava e latou lava tagata. Lua, po o le vaega e lua, o le vaega o tagata ao lafoga e faatagaina e le Malo Roma i na aso. O le vaega muamua la mo le malamalamaaga i mea ia o ao lafoga, o le tagata ao lafoga e totogi e le Malo, e pei lava o tagata faigaluega masani i aso uma lava. A o le vaega e lua, o tagata ao lafoga e fai lava e latou o latou lava totogi. O tagata ao lafoga nei fai mai e fai ma faataitaiga ia tatou malamalama ai, e lua koiga tagata ao lafoga. Tagata fina le totogi sao mai a le Malo. E ke au lalo lafoga na ave lea totogi mai. Ma le tagata e fai lava e ia lana totogi. O le tagata la lea e fai e ia lona totogi, lea la tatou talanoa ai. O tagata la nei fai mai e faapea, o au lea ou te alu e ao mai lafoga mai ia Ainuu. Ia ua alu atu loa fai atu ia Ainuu, o le aofai o le lafoga lea e tatau ona aumai e Ainuu mo le Malo o Roma, e $100, lea e leai lau $100 lea i totonu i i. Ona ou alu atu lea ma fai atu ia Ainuu, Ainuu, e $200 lou tax, Ae mataulia, na o le $100 lea e manao ai le Malo o Roma. A lea ua alu atu fai ai, e $200. Ia, e moomia e le tatou Malo. Ona aumai loa lea e Nuuu le $200. Ia o Kagoloa aveese le $100 a le Malo, a o le isi $100, ia ua tuu loa i lau taga, o lou totogi lena. O le, le, le ao lafoga la na, lea sa tupu i o i totonu o le Afioga lea sa tupu i o i Isaraelu. Ia, e faapea lava, ia, a faapea la e faataitaiga, a faapea e 10 aiga lea la ua alu i ai ma maua mai ai le tai $100 i le aso. O lona uiga, e tasi le aso e maua lau $1000. Faatele loa le 6 aso, ia ona maua loa lea lau $6000 i le vaiaso. Ia o se tupe tele tele lenei tupe mo le vaiaso e tasi. O le tagata la sa faia lea faiga le alofa, lea na i ai lava le tagata Isaraelu, o le tagata umi lava e igoa ia Sakaia. Ioe, o le tagata o le matua umi ia. O ia lana sa faia le amio lea i totonu o Isaraelu. E alu tapo lana faiga, ia na ave lea i le tupe o ae tele lava, maua le vaega a Sakaio, alu le tupe o i loma. Lena na taua ai loa Sakaio o le ao lafoga sili. Ia, le iloa po o ai se tatou ao lafoga sili i Samoa. Vaai i le Luka 19 lona fuaiupu muamua e faagata mai le 10, lena e faamatala ai e Sakaio ma lana faaupuga oloa. Na la e faamatala ai e tupe a Sakaio na maua mai le faiga faalealofa lena. Samoa, ia, o lena ua toe faamanatu atu le faatinoina o faiga o ao lafoga i le vaitau o Iesu ma le Malo Roma. Ia seesee mai la tatou, o le ao lafoga e totogi e le Malo o Roma e pei o tagata faigaluega, a o le isi foi ao lafoga e fai lava e ia lona totogi pe a aveese le lafoga a le Malo. Ia, o le fesili i Samoa, o ai la le ao lafoga sili e pei o Sakaio lea e i ai nei i Samoa? Lea ua tatou mafaufau, o ai la le Sakaio lea i Samoa? O ai la le ao lafoga sili lea i Samoa? E totogi e le Malo o Samoa mai tax a tagata. Ioe, se i tatou vaavaai. Ia, toe susu mai foi la le ao lafoga lea i aiga Samoa o lo o alaala i Amerika, Niu Sila ma Ausetalia, ia ma si ana fasi fua foi nale, e mailei mai ai ma aumai tupe a nai tagata e leai ni mea e maua fua e pei o Samoa. Matalia foi tatou i nei, i, e tupe lava mea uma. Ae o lea ua toe sau lava le ao lafoga lea mai Samoa, sau ma lana fasi fua foi nale. Ioe, e le gata o lena e susu mai totogi i lafoga a le Malo, ae toe sau ai nei toe avatu tatou lafoga, tusa la ua tapo. O le fesili la Samoa, o ai lea tagata? Ia, ou te talitonu i lenei taimi e tutusa uma lava tatou tali. Ia o ai foi se isi e sili atu i lena tagata fai mai lava ia o ia e amiotonu. Ia, o Laauli o le miliona tala. O tatou iloa lelei lava le tagata lea, o le Sakaio lena lea e i ai tatou i Samoa. Ae vaavaai la ia Sakaio, o lea e fai mai le Tusi Paia, puupuu saasaa, a le fai atu le maota o viiga, e umi. Faapena uma lava le mea lena la e tupu. Toe foi mai le tatou faamatalaga ia tatou tulituliloaina pea le tagata agasala. Toe foi mai le tatou tala i le ao lafoga lenei e fai lava e ia lona totogi. Samoa e, e le o se mea amiotonu lena mea. O se agasala matuia i luma o le Atua ma lana silafaga e le faia ai ni faiga le alofa ma le faaomea faapena. Ua na ave tupe a tagata i se faiga faagaoi, na mautinoa e le ao lafoga lana mea ua fai o se mea sese ma le agasala. Lea na ia tulai ai loa ma alu i le malumalu ma tautino atu lana agasala e ala i lana tatalo. I le fuaiupu la e 13 pei ona tatou faalogologo i ai, faapea, A o le tagata ao lafoga ua tu mamao atu, e lē mafai ona tepa ae ona mata i le lagi, auā ua pōpō lona fatafata. Ua faapea atu, Le Atua e, ia e alofa mai ia te au le tagata agasala. Vaai, vaai muamua le tagata agasala o Salamo. Manaia, faafetai, Faafetai pe a maua e se tagata agasala lena tulaga, popo lona fatafata. O se faatoesega e sili ona puupuu, a o se faatoesega foi ua sili ona fia faafofoga i ai le Alii. Fetalai Iesu i le fuaiupu e 14, Ou te fai atu ia te outou, na alu ifo lena tagata i lona fale ua tau amiotinoina, ae le faapea le isi. Ia, o le fetalaiga lena a Iesu po o lana saunoaga. Lua, tatou oo mai loa i le tagata muamua, o le Farisaio ma lana tatalo. O le Farisaio, o le taitai po o faifeau o le lotu Iutaia, pei ia o tatou faifeau ia i nei. Se i o tatou vaavaai i le tatalo a le faifeau ma upu o le tatalo a le Farisaio, ina ia tatou malamalama lelei ai i uiga ma mafaufauga o nei faifeau, po o nei foi ituaiga tagata. O le fuaiupu 11, fai mai, na tulai le faifeau po o le Farisaio ua tatalo lemu i upu nei, Le Atua e, ou te faafetai atu ia te oe, ina ua ou le pei o isi tagata, o e faomea, o e amio leaga, o e mulilua, e le pei le la tagata ao lafoga foi, e tailua i vaiaso sa ona ou anapogi, ou te avatu mea e sefulu aʻi mea uma ou te maua. O le tatalo lena a le faifeau po o le Farisaio. O le mea muamua la, ua tatou iloa i lenei tatalo, e le o se tatalo o i ai se viiga o le Atua. O le tatalo o lo o vivii lava e le Farisaio ia lava, self-justifying. O le tatalo o lo o faamaupuepue ai ma tuu ai i luga i le Farisaio ia lava i le faafofogaaga a le Atua. O lo o ia tau atu ma le manino i le Atua o ia o le tagata amiotonu e leai ma se mea sese po se tulafono ua ia solia. Ma e maea lelei lava ana tatalo, ua na o viiga lava. Lua, o le mea lea lona lua, o le tatalo umi ae leai se agaga fia faatoese i le Atua. Pe a faatusatusa i le tatalo o le ao lafoga, e leai se faatoesega po ni upu faatoese o i ai i totonu o lenei tatalo e pei ona i ai le faatonuga o tatalo aso fai soo, a o le faifeau. Ioe, matua misi atoa lena. E manatu faamaualuga, e faamaualuga le faifeau ma lana tatalo po o le Farisaio lenei, o ia o le tagata ua atoatoa ma sao lana amio i luma o le Atua. E leai lava ma sana agasala, po o se mea leaga ua na faia, e tatau ai ona ia faatoese i le Atua e pei o le ao lafoga. Ua manatu foi le Farisaio po o lenei faifeau, ua lava ma totoe lana amio faalialia i aso uma i o latou teuga ma togiga ma a latou tatalo i magaala ma nofoaga faitele, toaaga i le lotu ma le faia o lafoga ma se fuluai e taua amiotino ai latou i luma o le Alii. O manatu na. O manatu na o faifeau, po o le au Farisaio. Ua manatu lava latou e leai ni latou agasala. Ioe. Ia, lea ua tatou faafofoga. O le vaega tolu, po o le vaega tolu, lona tautau atu i le Atua o agasala a isi tagata. Ioe. Ua le gata ua tau ma viia ai ia ia ma fai atu i le Atua maama, ae toe nofo foi ma toe tau foi agasala a isi tagata. I mea lava nei o faifeau, mea lava nei o ositaulaga, o mea lava nei o le au Farisaio. Ioe, o lona tautau atu i le Atua o agasala a isi tagata, ua na o se ufi mata e pupuni ai ma faalafi lona faafia amiotonu. E leai se mafuaaga tatau ai na te tautaua ai fua agasala a isi tagata, po o tagata o lana aulotu. Tau agasala a le tagata ia ma faatoese i le Atua e faamagalo ia, e pei o le ao lafoga. Vaai la i le eseesega o le toalua lea. Tatalo sao lava le ao lafoga ia, o au o le tagata agasala. Ioe. Ua matuai confess lava pe confessio lava ia i le Atua. Ae alu atu le faifeau, ua le gata alu atu viviiga ia i luma o le Atua. Oka oka. Ae lua nofo ma toe tau agasala o le isi tagata. Faatautia ia Tusi Faitau i lenei aso e fesoasoani ai tatou ia tatou iloa le mea o lo o tupu. Ua tu mamao atu, e le mafai ona tepa ae ona mata i le lagi, a ua popo lona fatafata ma faapea atu, Le Atua e, ia e alofa mai ia te au le tagata agasala. Ona faapea mai lea o le Atua e pei ona i ai i le fuaiupu e 14, Ou te fai atu ia te outou, na alu ifo lena tagata i lona fale, ua tau amiotonuina, ae le faapea isi, auā o se faamaualuga ia te ia, e faamaualaloina lea, a o le faamaualalo ia ia te ia, e faamaualugaina lea. Samoa ma le au faafofoga, o le manatu aoao lava, aua ne i o tatou olegia pe pepelo i le Atua o tatou e le o ni tagata agasala. Aua, aua lava ne i i ni o tatou mafaufauga ma olegia le Atua o tatou e le o ni tagata agasala. Samoa e, e le galo i le loto ma le mafaufau le aso 18 o Oketopa i le itula e 3 PM i le afiafi. Na faateaeseina ai e Fiame Naomi le Fofoga Fetalai, Laauli, Tuala, Valasi ma le Komiti o Tu ma Amioga Taualoa a le Palemene. Latou tulia ai Tuilaepa ma Lealailepule mai le Palemene mo le 24 masina. Matautia le mea ua faia e tagata, tagata agasala, tagata soli faavae, soli tulafono. Tai pei o faifeau ia na faitauina, ma amio a le aufaifariseo. Vivii e latou latou e le o ni tagata agasala. O le faanoanoaga tele lava o le leai o ni mau po o ni solitulafono po o ni tuuaiga matuia na tuuina mai e Valasi ma lana Komiti mo le silafia malamalama o le atunuu e faamaonia ai le faasalaga ua latou faia ona o le lē manino o ni tuuaiga faasolitulafono po o ni agasala matuia na faasala ai Tuilaepa ma Lealailepule. O lea la ua matua afaina ai ma mafatia ai finagalo o le atunuu, e ai la oe tama ma tina lea e faafofoga mai. Leai se isi o tatou e le i mafatia i uiga o tagata soli faavae, soli tulafono ma fai mai e leai ni latou agasala. O tama ma tina matua faapea le loaloa o le mamalu o le paia. E le o se agasala i luma o le Atua le toe faaleoina e Tuilaepa ma Lealailepule upu mai le Faamasinoga Maualuga e tou te soli faavae, tou te soli tulafono le faatautoga lea na tou faia i lalo o le faleie. Ioe, o le feau lena o lenei taeao. E ala ona o tou ilitata i le faaleoina o le faaiuga lena, ona e le o logo malie ia te outou. Aisea mea leaga le logo malie ia te outou? Leaga e tou te, e vave lava ona tou manatua ai, vave lava ona tou manatua ai le mimiloina e Satiu o le faaiuga lena. Faapenei ua, la e tou te le i magalo ma le falepuipui, faapenei lava la tou te falepuipui. Pe ana le mimilo e Satiu le iuga o le faamasinoga, lea ua tou soli ai le faavae o Samoa, le faavae papa o Samoa, le faavae o lo o i ai le Atua. Le Atua o Samoa, le tolu tasi paia, a ua tou soli ma tou talepe, ua ou laki ia Sakiu. A na le mimi loa e Sakiu le faaiuga, faapenei lava la tou te loka e oo mai le taimi lenei, lea tou te o i taugamalala. Upu moni na ma le faamaoni Samoa. E le o se agasala la le toe faaleoina o se faaiuga mai le Faamasinoga Maualuga. Seiavagana ai You feel guilty for Satiu ia i lana agasala o le toe suia o le faaiuga. Ioe. Na e foi e nofo Satiu ia ma lona foi avega i lana suiga o le iuga o le isi agaga agasala. Agasala, agasala, agasala. Agasala moni lava mea ia na tou faatino, mea lea na faatino e Satiu, mea na tau agasala. Mo outou uma la Fiame i le talepeina o le tatou Faavae, le soli le Sapati, soli Faavae, toe soli le Tulafono, faatautoga i lalo o le faleie, usuia, suia le ao o le Malo mai ia Brenda, o le gaoi, o le gaoi le tauga o le mea lena. mai ia Satiu, gaoi e Satiu nofoa o le HRPP e ala i ana faaiuga piopio, aemaise ai outou uma o lo o taumafai e fatoese Tuilaepa ma Lealailepule. Ioe, o outou o tagata agasala. Ona o lo outou faafia amiotonu, ua outou taumafai e tuua'i ma tusitusi i outou lima ia Tuilaepa ma Lealailepule o ni tagata agasala. Fēfē e? Fēfē le tatalo a le faifeau lea? E le pei au o le la tagata ao lafoga. O le mea tonu lava lena lea ua ta'u mai lenei taeao. Ua outou tusitusi ia Tuilaepa o le tagata agasala, ae leai ni faamaumauga. Leai ni faamaumauga toe te aumai ai. E le manino le atunuu. O outou uma matua leai ni outou agasala. Talofa e! O le fetalaiga lenei a Iesu mo outou ina ua outou faasala ia Tuilaepa ma Lealailepule, ae leai se agasala. Ou te fai atu ia te outou, upu ia, upu ia a le Atua, ou te fai atu ia te outou, na alu ifo lena tagata i lona fale ua ta'u amiotoniina, ae le faapea le isi, Auā o se faamaualuga ia ia te ia e faamaualaloina lea, a o le faamaualalo ia ia te ia e faamaualugaina lea. Valasi ma le tou Komiti, o lo o faapea atu Iesu ia te outou, Ou te fai atu ia te outou, na o ifo Tuilaepa ma Lealailepule i o la fale, ua ta'u amiotonina i laua. A outou ua le faapea, ua le ta'u amiotonina outou o e ua faafia amiotonu, talu ai la outou faamaualuluga. O le a la ou matua faamaualuluina outou? Matautia le mea ua outou faia. Matautia le mea ua outou faia. O outou o tagata faafia amiotonu. Ioe lau Susuga Valasi ma le tou Komiti Fiame, Laauli ma le FAST, o outou lava o tagata faafia amiotonu. Ua outou olegia le Atua. Ua outou le o i ni tagata agasala. Matua manino lava, e le o outou. Ua outou olegia le Atua fai mai o outou ni tagata le agasala. Ua outou faia le faasalaga e le tusa ai ma aga o le tagata kerisiano ua faamagalo i ai le Atua. Ua matua faatauasoina lava outou i mata iā Iesu ma lona tautua ma le sa taunu faapea mai, Noʻu Tama e, ia e faamagaloina atu ia te i latou, auā ua latou le iloa le mea ua latou fai. Le mea lena, ke ofo ia te outou, ma ni mafai ona outou tauamiotonuina outou. Ke ofo, o lea e fetalai Tusi Paia, e leai se isi tatou e le agasala. Ua outou faapili le namu ae folo atoa le kamela. Ua outou tausisi i lo outou fia taui ma sui, ae galo ai le toto masaa a Iesu na faamaligiina ina ia magalo ai tagata. Talofa e, toe faamanatu atu, e le o ni agasala i le silafaga paia ma le amiotonu a le Atua le solia o ni Tulafono faatonutonu po o le Regulations e fausia ai e ni tagata. Toe faamanatu atu, o le 24 masina lea ua outou faasalaina ai Tuilaepa ma Lealailepule, e le o se vaitau faigofie mo outou. O le a outou tau ma le Atua, ona o lo outou le loto faamagalo. Fiame ma le tou vaega, e matua le faigofie lava, ona ua outou faia le galuega a le Atua, ma ua outou manatu o outou ua tauamiotoneina i mea uma lava. Oi sole, oka se tou faamaualuluga. O se mea faigofie tele ma le suamalie ia Laauli lona folafola i luma o le Palemene o ia e leai sana agasala. Sole, faafefea na leai se agasala lenei tagata? Tautia, tautia le tala pepelo. E fiafia foi e gagana o ia e amiotonu. E faapea foi le tamaitai Palemia, Fiame Naomi, e masani ona amata le tele o ana saunoaga i upu faapea, o le mea moni lava ma le amiotonu, po o le mea moni lava ma le faamaoni, o le Tulafono lea e faapea ma faapea ma faapea. Faafofoga i tala tagata fia, fia amiotonu. Lipi ma se amiotonu. Olegia le Atua. Samoa, E saunoa loa Fiame i le amiotonu ae galo ia te ia o ia ma lana faigamalo na talepeina le Faavae. Lena Samoa, e talanoa le amiotonu a o latou na talepeina le tatou Faavae. Ua soli le Tulafono. E saunoa le Tamaitai Palemia i le faamaoni ma Tulafono ae matua le malamalama lava i upu e tautala ai. E faafefea ona malamalama ai o mea uma e tautala ai e tusi e Brenda? O lona uiga e matua sese lava le mea lea e fai mai ai le Tusi Paia i le Roma e 3 a lona fuaiupu e 23, Auā ua agasala tagata uma lava ma ua le oo i le mamalu o le Atua. Afai la o Laauli ma Fiame o tagata amiotonu o lo o taitaiina le FAST, ia, o lona uiga foi la o faipule uma a le FAST lea e i totonu o le Palemene, o tagata ua matuā felanulanuai ma iila, fepulafi o latou amiotonu i luma o le Atua. Fefe se le popoi. Leitua foi a naunau e faamasino ma faatea Tuilaepa ma Lealailepule ona ua latou talitonu o i latou lava o tagata ua matuā mamā lava. O mafaufauga na o tagata nei, ua pei o se kioga le paepae o latou amio. Ioe, leai ma se pisipisia i se agasala, ma ua latou mautinoa foi o i latou ua sao atu i le Malo o le lagi, faapei o Tusi Upu ma Fariseio i le taimi na soifua ai Iesu. Talofa e, o mafaufauga. Good luck. O lea la ua mautinoa nei i le mafuaaga na latou faaigoaina ai le latou Vaega Faaupufai o le Faatuatua ona o lea ua agiga nei ia Samoa atoa o tagata aupito sili nei ona amiotonu i le lalolagi. Ioe, faaigoa ai le latou pati e tau ko latou o tagata amiotonu, Fiame ma Laauli ma le FAST Party, e le maua e se isi lava atunuu o le lalolagi mea na tou te faia. O le faafia amiotonu. Na o Samoa lava e maua ai tagata amiotonu i lalo le la. Leai ia ma se amiotonu i lalolagi, na o le tatou atunuu lava e maua ai tagata amiotonu pei o outou. Masalo afai o i ai ma nisi, ia, na o aulotu i totonu o Ausetalia le toniga mumu i o latou faifeau. Talofa e. Talofa e ia Samoa. Ia tumau pea ma mausali e tatou faatuatua i le Atua, tatou loto faamagalo i le FAST Samoa, tatou loto faamagalo i lenei Pati le alolofa, ae tuu atoa i le Atua na te tauina le taua o le amiotonu. O a tatou tatalo na e lua, ua faamalamalama atu. A o le vaiaso fou, o le a faasoa atu ai tatou i le tatalo lona tolu. Ioe, ae ou te talitonu a Ainuu, io ua lava lea malu taeao mo tamā ma tinā matua, a o le vaiaso lea, le a tatou see atu e faamalamalama atu le tatalo lona tolu. Lelei lava ona tatou nofo malamalama, na o Samoa lava le atunuu e maua ai tagata amiotonu. A o isi atunuu uma o le lalolagi, lea e fai mai le Tusi Paia, e leai se isi e leai sana agasala. Afai foi e moni agasala e faaluaina ai le mea lea i Samoa i le vaega o le FAST, e maua i faifeau ia e fai toniga mumu i totonu o Ausetalia. Manuia lava lenei aso, manuia foi le agai atu i le weekend. Faafetai tele mo le avanoa Ainuu. Malo saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, tai mo le upu o le Malu taeao i lenei taeao, aua foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Atonu foi ia ua patilima foi i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu o e e fiafia e mulimuli ma faalogologo i le amiotonu a le Atua. Malu taeao i lenei taeao. Viia tele le Atua, maua pea le malosi ia aua le faagaganaina o ana upu tusao, aua e le ni upu a Toleafoa, o upu mai le Atua, tuu mai loa i le gutu o Toleafoa se i vaeane faafofoga mai o le mamalu o le atunuu, na ona faaleo lava ae faitalia le Atua ma faasoasoa mai Lana Afioga i mea o tupu, o le a tupu, tau tutupu i si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Toleafoa, ia faamanuia le Atua. Fai lava si faaletonu mai foi o le matou ape o foliga i luga, e. pe mai foi le isi taimi. Ia ui lea, ia talitonu ai o lelei le ola le tatou YouTube, ia aua le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu. Tatou o i se viiga o le Atua, ia tatou o sao lea i le Professor, ia talitonu foi ua taliga. Afai o pisi Professor, maua le avanoa tatou te faasoa ai i lana Afioga e pei ona faaleoina e lana auauna i lenei itula o le taeao. Mike. Thank. 26 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese a Metotisi Samoa Soofaatasi, ia, e o lo o i lalo o le taitaiga a Rev. Filiki Frost Asiata, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, manatua foi, o le aufaipese lea, po o le Ekalesia lea, lea faatoa tatala ia le latou lipine i le vaiaso lea na tea nei. Ia, afai la e te fia, pau, tasi lena o a latou, o a latou pese o lo o i totonu o DVD. Afai la e te fia faalogologo foi i fatuga foi a lea foi le susuga i le faafeagaiga, ia faatau ai sau CD ma le DVD e alu atu faatasi, ia i le valaau la le susuga i le faafeagaiga i le numera o 426 818 122, o 426 818 122 mo sau CD ma le DVD. Ia ae mo le mamalu o le atunuu, ia o lo o pisi ia le afioga i le Polofesa, ia o lea o lo o fai le fono a le latou afioaga. Ia masalo la lea pe toeitiiti lava maea le fono, ia ona toe valaau loa lea po o sina afa itula foi, pei ona talosaga mai ai po o le itula ia le afioga i le Polofesa. Ia o lo o fia talanoa mai lava le Polofesa e le faatauvaa foi le manatu o le Polofesa i le tatou mafutaga, ia, ae tuu foi isi mea lelei, ia ona isi foi mea lelei. Ia o le fono a le nuu, ia o lea e feagai ai ma le afioga i le Polofesa. Ia ae ui i lea, ia aua le popole, maua lea avanoa e fai ai nai tatou faasilasilaga laiti ia. Faamanatu atu mo i latou uma ia na valaau mai i le numera e faia ai le siva lea i le HRPP i lalo o Melbourne, ia, faamalulu atu, ia, na ou alu lava ae tuu uma lava i inei i le ofisa a tatou mea uma. Ae, ia, mo i latou la ia o lea e fia manaomia le numera mo le siva i Melbourne, o le siva e faia i le vaiaso lea, siva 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 HRPP supporters i Victoria. E faia la i le hall o le Arthur Warren Hall, Arthur Warren Hall, i le 16 i le 20 Stewart Avenue i Hampton Park i Victoria, Hampton Park, Victoria. O le, o le, o le ulufale i le siva, $20. E te faatau lava e oe ia lau mea inu, inu oona, inu magalogalo, inu sumalie, e faatau lava e oe lau mea inu. Faia la i le Aso Toonai lea o le a sau nei, Aso Toonai o le vaiaso fou, e aso 5 o Novema 2022, ia i le itula e 6 seia paia lava le taeao, uiga po o le ta e 22 maea sauni mo le lotu. Ia, a o le maua foi le sapa, e $15 le sapa. Ia, o le faili matagofie a le loimata o Apaula Band, ia e faafiafia ai, o le faili matagofie a le loimata o Apaula, faafiafia ai lena po mo i latou uma lava, ia o e e alaala ma papaaao i Melepone, pe e te le pe e te le i ai i le mafutaga, ae e te lagolago i le HRPP, afai foi e te le fia, te le fia siva pe sa i lau ekalesia, ia alu e faatau mai sou, sou taumafataga, lagolago ai ia le faamoemoe o le HRPP i lena foi aso. Numera o le telefoni mo i latou ia na valaau mai, o 421 583 12, o 421 583 12, ia e te valaau, ou te le iloa po o ai ana numera, po o le tamaitai a Failautusi, ia po o le taitai, a o le numera lena lea ua faaoo mai ia tatou. Tatou faasilasilaga lona lua, le aso a taeao, ia o le a afio mai ai foi pe tala mai ai foi a o le fetalaiga ia Tupai Vaililigi, ia o ia lea o lo o i ai lona atamai faapitoa, ona agavaa ma ona faailoga faapitoa, ia mo le fauina o fale, ia faapea foi ma le tusiina o fale, ua e muamua tusi le ata, ia ua e totogi foi le tupe tusiga o le ata, ia ae manaia e tasi lava e maua uma ai mea e lua, tusi le ata, fau ma le fauina o lou laoa ma lou maota, ia po o le ekalesia foi, po o se hall, po o se falesa, ia e valaau ia Tupai Vaililigi i nisi o faamatalaga e tasi le mea o le aso a taeao, le a mafuta mai e Tupai Vaililigi i luga o le tatou alaale aua ne i e misia, aemaise lava tatou ia e faafolifoli e faatau ni laoa ma ni maota, ia valaau muamua se fesoasoani mai ia Tupai Vaililigi e afio atu se i silasila totoa i le maota lea o le a e fia finagalo e faatauina po o lelei atoatoa, i ai ni mea o faaletonu, ia e le iloa pe toe pau mai ai i lalo le isi, ia nai isi selau ma nisi afe o le, o le, o le fale o lo o e fia fua e faatau. O le numera la e maua ai le fetalaiga ia Tupai Vaililigi, 040 11 84 02, 040 411 8402. Ia, o le faasilasilaga lena, ia, a o le aso a taeao i le tatou polokalame i le itula e 4, ia, o le a afio mai ai foi lana Afioga e faasilasila atu lana, ona ia foi tomai ma agavaa toa ma le tele o galuega ua uma ona ia faatinoina, le gata i galuega a papalagi, ia a o galuega foi a tatou hamo. Ia, o le isi a tatou faasilasilaga, ia, o pe afai e te finagalo e fia fai sou pa, se pa o lou laoa mo lou maota, pa o le falesa, ia, tele foi le au le mafaufau i nei vaitau, ia, a o le au gaoi foi matautia, ia, ae a fai lelei lava lau pa, loka lelei lau pa, ae te le popole pe a e tuua lou laoa ma lou maota, o lo o e mautinoa o lo o ua loka lelei. Valaau Vui Niko Lauofo, Vui Niko Lauofo, paaga uma i le tatou Maota Samoa Viiga o le Atua i le numera 040 78 91 789, 040 789 1789. O le numera lena e valaau ai le Afioga ia Vui Niko Lauofo, pea foi ma le faletua ia Molly, ia pe afai e fia fai sau galuega. Afai foi e le lava lau seleni, ia a o lelei pea lau pa a ua tuai, ia e mafai lava ona sau ia Afio mai le Afioga ia Vui e avatu ia te oe se fautuaga, sii atoa e Vui lau pa ae ave e toe faa, e toe polesi lelei. Ko mai koe faapipii, a pei lava o le mea strong, mea fou. Koe kao. Ioe. Ioe. Tai pei la le pa o le Maota o Samoa viiga o le Atua. Ioe. O ai e iloa le tatou Maota nei, ia e ifo lau taavale e tilotilo mai loa i le pa, ia o le pa lena na, o le pa tuai, ia na toe ave lelei e le Afioga ia Vui i le fale faapitoa e toe fai atoa ai mea na, e toe ave i totonu toe tao a, tulou a le upu tao. Ia ae sau le mea, so le mua mea fou ua a. Ia ua sefe ai lau tupe tele ai no. Ua sefe tele tele lau tupe ua sefe. Aua a ou alu nei e faatau se pa fou, ia lona uiga ia. Ia e alu atu e te sau ai ma lou maka ua pa. Ia e valaau le afioga ia Vui Niko Lauofo, tele le, le fesoasoani faamama avega, ia mo tatou foi e faale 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 lava le suā seleni i lenei vaitau. Ma le isi mea Nu'u, nu'u te ia Vui Niko Lauofo, e whina le lae na ma talanoa ananafi, o lo o manaomia ni tagata faigaluega, tagata whina le e aemaise lava ta malosi. Ioe, ta malosi. A tagata whina le ua ua leva ona le toe faigaluega, a aemaise pe la ke tafao mai Niu Sila po o la ke tafao mai, a la ua maua le avanoa e te alu ai e te whina le asiasi ia Vui, ia e maua ai lau galuega. Pei o le taua ia maua galuega. Ou te iloa foi toatele lava tatou ia ua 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 pei ua tuli pe ua tau le fiafia i le mea lea e i ai, ia valaau loa Vui i le numera lena. O le 0407 891 789, ia lena e te leo talanoa ma Vui, ia ona faatautai atu lea i le toeaina o nisi mea e maua ai sina utu, ia pei o le tulaga lena. Faapea foi tamalii lea ia Segialii Robertson lea na valaau mai i le tatou polokalame i le Aso Tofi, ia latou o tama malolosi, tama foi malolosi o fia sue ni galuega, valaau i le numera e 045 180 7580, 045 180 7580, valaau le Afioga ia Segialii, ia aua foi se galuega mo oe. Lea foi ua latalata mai vaitaimi o Kerisimasi. I fea la le Melepone lea i ai? Melepone lena. Melepone, ioe. O Vui Lauofo, ia whina lea Niko Lauofo, ia o nei, nei Sini. Ia, ke ua alu atu se isi mai Melepone po o Kuiniselani vili mai Vui, leai, o nei. Ia, a o Melepone loa i ai ia Segialii, ia e te valaau i le numera lena faalauiloa atu. Ia, malo. A o ta le i oo la i le isi ta mataupu Toleafoa. Ia, o lea e mai ia, se i lau atu lava komeni, mai ia Lindy Taumoli, malo faafetai i lau Afioga Toleafoa mo le upu folafola i lenei taeao. Moni ma faamaoni e agasala tagata uma. Fai mai foi afai e leai sau agasala, togi sau maa, faamanuia le Atua i lau Afioga aua le folafolaina o Lana Afioga Paia. Faamanuia foi le tausala o le Maota, Samoa viiga o le Atua, God bless, manuia polokalame, faafetai. Ia, faapea foi ia Keresepi Talisau, malo soifua manuia Toleafoa, faafetai. O. O lo o i ai pea se alaleo e lagolago ma malamalama i tautua matavela tama le tama Tuilaepa, manuia feau ma tiute o lenei aso i le lua sa seelua, faafetai. Faapea foi ia Paulo Tofae, malo lava mo le upu ma le feau o lenei aso, moni ma faamaoni le upu e tiga ai le loto o le tagata ua taia ma lavea ai, ae o le feau taulogologo ona o mea ua tutupu mai i lenei vaitaimi. Malo lava le saili Toleafoa, faamanuia le Atua ia te oe ma faagaganaina pea oe i le upu folafola a le Atua. God bless, manuia le polokalame, faafetai. Solo Sului, good morning Maota Samoa, viiga o le Atua, malo le soifua, faafetai ma viia le Atua, Lona alofa agalelei ia i tatou, manuia le polokalame. Ia, pei o nai valaau atu na a a Ruta Luamanu, talofa, manaia le faasoa, faalogologo atu pea i le polokalame mai Niu Sila, God bless. Ia, faafetai, o lea ua toe faasao mai, se i toe kape la i ma le, ma le lau soo o le, o le mea sese lea. O le 045 180 7480, 7480, o le numera lena a Segialii Robertson ma i latou uma o e o lo o alaala ma papaaao i Melepone, i Tama ma Tama Malolosi, o le 045 180 180 7480, o le saoga lena o le numera a le 75 i. E valaau ai ma fesootai ai foi lea foi tamalii o le atunuu, ia ua latalata mai foi aso fiafia manaomia ai ni tupe se tele ma se tele ma se tele e fai ai lou ivi i le, i le i aso fiafia. E tasi lava foi i le tausaga ia uma foi, ia ae alofa tele atu, ia manuia foi pisinisi. Ia pisinisi, o mea foi lea e lelei ai le tatou polokalame Toleafoa, toatele le aufaipisinisi. Lea foi ia le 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 susuga ia Senio Tautolo ma lana ia foi ia pisinisi. Faamanuia tele le Atua i pisinisi a le mamalu o le atunuu. Ia foai mai pea e le Atua le malosi ia te outou e tautua ai le mamalu o le atunuu. Tautua la outou e ala i le pisinisi ma ae tautua atu maua e ala Ma le isi mea, a, ia na i ai lava nai tagata foi lea faapea, ia leaga o au o le FAST ou te le musu ou te tau ia Toleafoa, a, se leai. E le isi mea faapena, o le Maota o Samoa, o le tatou polokalame e tumaoti, ona o le toatele lava, ia ma ua allocate foi e Toleafoa le avanoa mo le Taitai Sili o Tuilaepa, ia aemaise foi le Vaega Faaupufai le HRPP, ina ua sosola uma polokalame i o, ae tiai ia finale ia lea vaega taua o le, o le polokiki. Ia le ala lena, e ui lava na tutoatasi Toleafoa, a ua uma ona allocate e Toleafoa le avanoa, e faapena ona saunoa mai e faamalamalama ai Ainuu, a, te i ua e faapea ai e ke FAST e le qualify ai la ia le se mea. Leai, e mafai lava ona valaau mai, ia faalauiloa atu foi e Ainuu, o tatou uma lava o Samoa, o tatou foi o fanau a le Atua. E leai lava se isi o tatou e leai se agasala, tofu lava tatou ma sese. Seivagana lava le Vaega Faaupufai lea a le FAST lea e i ai ia Fiame ma latou tala fai mai e fia amiotonu, ia a o la e tautala mai lava le Tulafono fai mai le Faamasinoga, soli faavae, soli Tulafono. E le avea la na mea ma mea o le a le faasala ai lou pisinisi. Ai Lu, po o le sao lena? Ia, malo, e sao lelei lava lau. Faafetai lava. Ua, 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 ua maua ai i i le, ua sogia ai i i le siulugalii o le matou, matou nuu, a, e fai loa, o le faaaloalo ia o le tina i le tama. E fai loa lava se tala a le tama, ia, pe tama foi pe tau maua foi i le faakulukuluku foi lele a. Ia, a o tina, o le faaaloalo ia o lea loomatua. E fai loa lava, ia molimau lava, tau le igoa o le loomatua a. Ia, e molimau lava, tau le igoa o le loomatua. Ke iloa o le tali o le loomatua, sao lelei lava le fofoga, a, sao lelei. O lea foi la ua ou faia, sao lelei lava le fofoga o Toleafoa. E ma le isi mea Ainuu, a, leaga e i ai faleoloa foi nale, a, ia e fasa, a, ia e le faapena. Ia, afai lava e leai, leaga o le taimi lava ma le avanoa. A, ou te talitonu ua tele ia paaga o le Maota o Samoa Viiga le Atua e fai nai latou pisinisi. Ioe. Ia, ae ta te le iloa, a, te le iloaina, ou te le iloaina foi. Ia, lea lava e vaai lava ua te i lava ua sau, a, a o le avanoa lelei lea e faamatala atu ai mo tatou o Samoa aua le nofo lelei o le tatou atunuu. Ioe. Ia aua ne i pei o tatalo i le teloga foi lea, aua ne i pei o vaega la. Ae fai mai ia le isi komeni lea na sau, mai Toleafoa, lauga sao le upu a le Atua ae ou te lauga i tagata. Leai, a, le mea lena la e misi ai, a, o le ata le mea lea e faamatala. A, e le o se lauga foi lea a le falesa lea e lauga ai le faifeau. A, ia afai la e te le fiafia i le ata, a, ia onosai. Vaai se isi ata e te fiafia ai. O lea e faamatala e Toleafoa le ata lea i totonu o le Afioga Paia a le Atua. A, ia o lea la tatou fetaui, a, fetaui lea le ata ma le mea lea e tupu o ia Fiame ma le, a, ou te le o lauga la ia Fiame, ou te le o lauga la ia Valasi, ou te le o lauga, a o lea ou te faamatala le ata lea, i le latou mea la e fai i le atunuu. A, ia o se ata manaia tele. Afai e te le afford ina le ata, ia e taugata le ata. Ia pei la ua Toleafoa le matou nuu e i ai fale tifaga a. Ia ua alu nei la le matou ae ae mo kele ia ai a ua ta mai le fale tifaga mo kele ia ai. Kulo ai le felo kala. Le la ke mafaufau a ai la lo lauga ai. Ia lauga i magu ma ma laau ma maa a. E leai se mafaufau o lea tagata nuu. Ia o le ala ona mafaufau, a o ai la lauga i ai? Ioe. Ia matou, ua uma nei la tifaga, a, matou omai lava, faalogologo ai, ua taulia foi tamaiti i aso ia Toleafoa e muliga foi ia mea la e fai i tifaga i faamatalaga e tamaiti, a. Na faalogologo mai lava o le toe, matou o loa i le fale o le isi aiga, a. Tou, mai tatou o, o la na fai le matou umu, a, a ma le a ia, matou o atu loa, Tago atu loa lea o le tamaitiiti, tuu mai i la, fai atu loa, tama, o totoe se tatou, fai mai ia le tala a le toeaina, tago i luga e to ifo le tapuva o le taupoe. Toleafoa, se le kea i tapuvae o le taupoe pe i ai ni tapuvae pe leai, pau le mea ia maua sina meaai. E tusa e fai lau faamatalaga i mea nei, o le ata lea na faamatala, O le taua ia te au ainuu, a, leaga o le mea lena lea e tupu, a, o le a la e faapea mai aua le lauga i tagata, a o ai e lauga i ai? A, o le uiga lena o le mele lea, e le i lauga ai Iesu faapena, na lauga sao lava Iesu i tagata, ainuu, na lauga sao lava Iesu i le aufalesaio, na, na lauga sao lava Iesu i, i tagata uma lava i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Lona uiga la, o le tele o faifeau, pe a faapea o se faifeau lea ua fai mai aua le lauga i tagata, a, ae lauga sao lava. Lona uiga la o le mea lea e tupu, e le o ulu le mesi i tagata leaga e le o lauga ai le faifeau, a. Lona uiga la a faapea o lau susuga i se faifeau, ia, vaai ia sao le mea e te lauga i ai, a. Ia malo Toleafoa, talitonu o le a ta o i se viiga o le Atua, ia ona liliu mai lea i le mataupu i le faamasinoga foi o le Tamaitai foi ia a Tuifaasisina, a, ia, o le mataupu i le tamaitai o Tuifaasisina, po o le afioga foi ia Tuifaasisina, ia ona o lea o lo o tapuaia pea le pe te fia saunoa i ai i lenei taimi. Ioe, e manaia se taao se tapisi, a, se i tau fresh atu le mafaufau a Toleafoa, leaga o lea ua ou manatuaina nei, a, o le mea lena lea e tupu nei a NU, ua le lauga tagata i le amiotonu ma, a, tau le tala o le amiotonu, Ae ua lauga le tagata ia mo ia tai pei o le au Farisaio, a, pei o le tulaga lena e i ai. Aua ou te iloa o le Farisaio lea na tusi mai. Ia, malo. Ua le fiafia ua maua lana ova i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Malo, ia, ae faafetai foi ia Ese Leiataua lea ua mafuta mai Melepone. Pea foi ia Vaiauma Vauelese mafuta mai Melepone, faafetai. Ia, a o le viiga lea o le Atua e sula ai foi Lona agalelei i lenei itula o le taeao. Ia faasolosolo le tatou mataupu seia ona avanoa mai le Afioga i le Polofesa, pe maua lava sona itula po o sona afa itula foi, ia ua avatu se tatou fesili se tasi po o se lua e tusa ai ma le polokalame o lenei taeao. Mike. Talitonu nā te aumai. outou i le Tusi Paia. O le sui o vai ma le malamalama i ou ala, o le taiala lena i o tatou ala. Ia e manatua, faataua lou ola mai le Atua. Lau tautua e te galue ma le faamaoni ia tumau pea, viia ai le Atua i so o se mea. Aua ne i gata le fili Satani e taulama Ia maua lou faatuatua i te tea faasoasoa ma le Atua Iesu, tala i le taimi le lava. Teine matama tulai mai, tauivi aua le faavaivai. Tulaga e tulai mai, tumau ia Iesu lou tautai, tautai. Famasani, famasani, e faitau i le Tusi Paia. O le tapuasa, o le sui o vai ma le malamalama i ou ala, o le taiala lena i o tatou ala. O le taiala lena i o tatou ala. 13 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Iga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai, lagiina i le aufaipese Metotisi mai Tanugamanono ona outou silasila ma maimoa mai ai. Malo lava le onosai i le mamalu o le atunuu, toatele foi ia nai si vaega fou e faasoa mai foi i luga o le tatou upega tafailagi e ala i le api o foliga i lenei taeao. Ia faafetai foi le tusitusi faaaloalo mai i tatou polokalame. Pe e te FAST, pe e te tau, pe e te HRPP, a aumai lava lau komeni e lelei, e agaia le Malo, ia pe se mea foi e lelei ai le Malo, ou te le tapeina. Ae a aumai loa pe te faasagatau mai ia maua. Le a te gata, le ua faapea po. O maua na ona faaleo lava o finagalo ma manaoga ma le tele o mea o lo o tutupu i Samoa. Ae leai e le o maua o ni tagata o ni faipule faamolemole ae ou te le malilie mai fua ia maua. Toleafoa, ia o lea aso ananafi, ia ou te le i maua se tala i le aso ananafi ua kiga tele foi lou vae. Ia ua tuai foi ona oo mai Tesema latou. Kiga tele lou vae ua, a o le taotooto lava, e uma atu lava le polokalame i le aso le aso Lua, le aso Tofi, ia ma ou alu atu i o i Warwick Farm, taotooto ai lava ma ou mafaufau i le Atua i Lana faamalologa e aumai le malosi mo au e fai ai le galuega e tatou galulue ai. Ia, e faafetai la i lenei foi taeao fou, ia lea foi ua tea atu le kiga, kiga leaga tele lea na ou maua ai foi i le vaiaso ua tuanai nei, ia oi i le Aso Tofi ma le Aso Faraile, ia lea foi ua maua mai le malosi i lenei taeao. Ou te le i faalogo la i le i le po o le a le mea ua oo i ai le Faamasinoga a le Afioga ia Tuifaasisina. Ia, mea foi o lea lava e tapuaia i le tatou polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua, taumafaiga foi a sina foi alo o le atunuu sa faaleo ona lagona le fiafia, ia ona o le tulaga ua oo i ai le faigamalo a si o tatou Malo faapelepele, toe faaleo ona lagona le fiafia, ia ona o le tele o tagata palamimimi foi ia ma le palaaai ia e le faailoa mai ni foliga, ae omai i tua i tua atu o le fale foi lele tu i tua se i vaeane le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu, e fai mai ai latou latou tusitusiga ia. Lea la tiga ai le finagalo ma le finaloto o lea foi ia tamalii o le atunuu, faaali ai ona lagona, ia a ua avea ma mea ua molia ai e le E lea la e tapuaia po o le a le tulaga ua i ai Toleafoa po o maua mai se tala. I, o le mea muamua lava ia, aua foi o lea foi e tapuaia le tatou i le Maota o Samoa, Viiga o le Atua, ia, i le faamasinoga lenei a le Afioga ia Tuifasiga Birkin Tauvao Hido. O le agaga muamua lava Ainuu, ia, e sa tuu lava i luma o talosaga, ia, sa manatu foi ia, ia, lenei foi tuafafine o le tatou polokalame, ia, ua agavaa foi ia tatou polokalame ona tatou tapuaia ona o se tasi foi o tatou member o le tatou polokalame nei o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ia, o le mea muamua e faasao atu ia, ia mea ia mai luga i mea foi le aua ne i talitonu se isi i pages foi le mea oti ma mea na, ia o mea na o lo o faapena. O le mea la na sa fai i le Olapi, lea la ua oo mai i le taimi nei, ua matua pepelo ia faasalalauga. Ia, lea e faasalalau faapea o nuu ma alaalafaga ua agai e faasala ia whina le ia, e leai se mea faapena o tupu. Ioe, o la e malamalama uma ia nuu ma alaalafaga. Ia, seivagana lava se tagata finale. E le fia malamalama. Ia, mea finale faaletonu lona, lona mafaufau. A o tagata uma lava e le alu atu le isi faasee le isi. E le o atu isi tagata foi nale atu lalafi i tua i pages na o lea fai faamatalaga ma le lea foi na tau fai e tagata i lau Afioga Ainuu, lau Afioga Ainuu. Lea foi na tau fai e tagata i tou foi alaalafaga. Ua o faatupu le tala ma ave i o. Ia se mamanu la le finale le itulau lava lea o le mea a le povi. Ioe, ia, o le a le itulau? Mea a le povi, Oi sorry. mea mea oti. Ia o le itulau sili na inosia. Ioe. Ma e le na fai e le Olapi, ia lea ua sosoo mai ai ma le isi lava mea finale, tatou onosai aua e leai lava se mea e le maua, e maua lava i se taimi finale, ta te le fia talanoa mai mo le taimi. Pau le mea i ai, ia faamalamalama. Ia la la lea ua a se mamanu la le le finale lou fesootai fai na ma fesootaiga ua e malamalama ai. O lea foi sa foufou ona o le tulaga lea o le faaseseina o faamatalaga. Ioe, ioe. Ia lea la tou oo mai loa la, ia o le tala la lena, ia e leai se mea faapena o tupu. O le ala foi lena e leai foi se isi o tatou vasega o tusi mai, aua e leai ma se isi o toe faitau ai NU. Pau la le mea finale i ai, o ananafi la lea na fai ai le na toe tulai ai foi ia Tuifasiga i luma o le Faamasinoga. Ia, o le mea manino lava ma le le natia foi i ava, o lea ua toe tolo atu i le aso 10 o le masina fou. Ia, o lea ua toe tolo atu ai le Faamasinoga, le mafuaaga ua uma ona lapatai mai e le tamaitai Faamasino i ai i le tamaitai loia. O le loia lea e tu nei mo le mo leoleo po o latou ia, ia o le loia foi lena, e le o le loia sili, o le loia foi lena e masalo pe na tofi e le loia sili. Ia le ala na faatonu e le Faamasinoga e le toe tuu ai lea se avanoa, lea na tolo mai talu ai i ananafi. Ia ananafi la lea na fai lea i ai, ae oo atu i le aso 10, ua uma mai uma mea uma na pei o tala tusia ma tulaga faapena, e le toe tuua mai e le Faamasino se avanoa. O le uiga la o lau faamatalaga e lelei foi le faalogologo mai o tama ma tina matutua, ae tautala atu ai Toleafoa ia faamalamalama ai le tele o nei mau tala pepelo ma nei tala e faasalalau solo e uiga i nei tamalii o le atunuu. O le aso mataupu foi ia NU i luga o le upegatafailagi lea na faatatalanoa mai ai le susuga ia Vaaoao, a, ia ma latou nei lea na faasalalau mai e le Talamua ea, lea na ou vaai ai foi na le, o le aso lena pei o se mea o le aso 8, a, o le aso 8 la, le masina lena, na faasalalau mai ai ia mea le, o lea la tilotilo e o i leoleo, a, e molia ai ia Tuifasina, a, e tusa foi la ma, ma tele o mea o luga o mea nei o upega tafailagi, ia po o Facebook, a. Ia, lea la na, i ni tusitusiga, lea la na agai i luga, o le aso lena, aso 7 ma le aso 8, lea na i ai le polokalame lena, la e sau ai, la e manino la e i ai le susuga i le Failautusi lea ia Vaaoao, lea na saunoa i le tulaga lena la vaai. Ae peitai, i le aso 8, aso 9, aso 10, aso 11, aso 12, Ae, ae maua e whina le Tuifasiga le faamatalaga, ua taofia na ia e le mafai ona sau, ae sau i le muliaga, a. E sau la mai la i o i le, le taofiga lea, e sau mai o i le afina le tatou Loia Sili, a. Le taofiga la na, lea la na, na tupu ai loa lea le masalosalo finale, o le mea moni lava i nuu, O lea faatoa fa aso, a. A lea ua taofia e Tuifasina e sau, Ae le se, e le se pepa foi na le, le atu leoleo e sue Tuifaasisina faapea, a, faapea, o lea ua molia oe sa fai suesuega, a, ia maua atu le mea lea e le mafai na, ae vaai e, ua te i lava ua, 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 ua poloka Tuifaasisina, a, i, i process ina o mea nei a ina e feoloolo foi lau silafia i ia mea, a, e le, E le faapena le faiga o le mea. A, ua matuai masalomia le faatinoga e leoleo o latou galuega. A, ua fa, masalomia foi le faatinoga o le Loia Sili o ana galuega. Ia aemaise foi le Malo o le faiga o process ina o mea nei, ua matua masalomia lava. E le make sense i le tulaga, ta te le i faalogo lava i se mea faapea. Mataulia foi la a Ainuu, a maliu se isi, tulou aa, pe lavea se isi i le taavale, pe maliu, e tele lava tagata fai mai, ia, oso loa i le vaalele ma e alu loa, a, alu loa i o e sue atu oe e leoleo, ua e alu, a, e muamua fai ia suesuega. A o le mea lea, mo mea o le faasoesa i luga o le, o le Facebook, mo mea o komeni, ia, ae le faamaoniaina, a, e leai se faamaoniaina o mea ia. A lea ua te i lava ua, ua, ua aafia le, le afeina le, le tamaitai loia sili ma le latou vaega, ua avatu ai le, le, le afeina le paoa malosi lea e taofia ai Tuifaasisina, a, na tuua le atunuu. O le mea la lea ta te ata ai, o le matuai faaitila le mea lea ua i ai Nuuu. Ua le, ua matuai soli faavae lava solitulafono, matua le malamalama. Pau la le mea lea e faatali ai nei ia Tuifaasisina, ia o le faamasinoga. O le amiotonu o le faamasinoga. Aua pau lena o le toomaga i Nuuu. Ioe. Aua o lea ua ta vaai nei i leoleo, oti le mea, e oti leoleo. Ua tatou vaavaai nei i le faasologa o le mea lenei. O fea se tagata e te i ua alu atu taofia ae le i alu atu e avatu se mea le iloa e le tagata. Ia a alu atu nei la misa ma le tagata ma tupu ai se faalavelave, a le iloa matua gogomi lava le faiga o le tatou system i Samoa i Nuuu. Ke iloa oe Toleafoa. Ua ou lave fau o e saunoa e le i uma lau saunoaga i le tulaga lena. Faapena uma lava le mea lea na na oso mai, lea na oso mai ai Olo, a, Minisita lea o Olo. Pena uma lava le sikaili lea, lea ua ua tupu nei ia Tuifaasisina, lea ua oso mai ai le Minisita lea o Olo ma ana folafolaga lea na aumai i luga i, i news, a, Tala Fou, faapea o lea o le a sue e le Malo ma ia ma le ma le ona itumalo le ta polokalame i le faaleagaina o lona suafa, a, lea o le a sue mai nei i le miliona, uiga e 3 la miliona. Ai la ua faalele faalele upu, a, tilotilo atu loa i ala o le Tulafono, matua eseese lava upu ia ua uma ona faalele ma le faatinoina o le Tulafono lea o le a, a. Ae aua la le pe tau fai mai nei atunuu i o papalagi, a. Vaai atu loa e susu ai le underwear, a, toe tuu loa, toe tuu loa le folafolaga lea na tau fai mai faapea e omai i inei e sue taua i le miliona, aemaise lava lau Afioga aua o oe na e faasaga agai i ai. Ae ou te fai atu mo le mea o le, o le muamua alu le tautalaga, a, lea la ua faatino i i ia Pekiga, lea ua faatino i i le Afioga ia Tuifaasisina, ua muamua alu i luga o le ea, a, aumai loa taofi faasolitulafono. Ia o lea lava e tau aoao mai mea faasolitulafono se i faamalieina ai le manao o le solitulafono lea ua fai e, ae le i faia e lea tina se. Tusa le mea lea na i ai, a, e lelei foi le malamalama pea o le mamalu o le atunuu, a, o solitulafono foi na le tele na oki ai se isi i Samoa, a, ia, e tele lava aiga faapea, ia, fai atu loa mea ma alu loa i Niu Sila, a, pe alu loa. Ia, e fai uma lava mea o suesuega a leoleo, ia mautinoa, a, ia, ia mautinoa, a iloa loa le mea lea, mautinoa lea e taofi, a, aua e le mafai ona taofi se mea ae le i fai se suesuega, a, ia, ona, ona mafai lea ona taofi. A o le mea lea e ofo ai, ua taofi Tuifaasisina, ae le i faia se suesuega, pe faamaonia foi se mea, a, leai ma se mea. Tusa la ua mufasa. Ioe. O la la ua mufasi latou, a o lea la la Tusa lea ua fai atu ia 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 Afina le ia Tuifaasisina. Ia. Mū aku, ia fasi mai, a. Mū aku, fasi mai, a. Toe mū aku loa, laku lava le fasi a Tuifaasisina tini. O le mea la lea ua maua nei, a. Aua mataulia lea e faatali tatou i le faamasinoga. Ona e pau lava la le iuga e aumai o le faamasinoga. Aua lea e tapuai uma lava ia tatou ia Tuifasina, faapena foi Amerika atoa aemaise si ona aiga. Ia a mataulia la o le o le o le o le o le toalua a Tuifasina tulou a o lona alii, o le alii leoleo e vaaia ia le a le ofisa leoleo i o i Utah. O le mea la e fai atu ai le faamatalaga, E le o loa e leoleo lea, e leoleo le, a, e matua malamalama lelei, ae aua la o le leoleo pule ia le, le afina lea le, le tamaloa palagi. A, o la e tilotilo mai le tamaloa palagi, tilotilo mai, sole, o e malamalama ea nei leoleo i le latou mea lea e fai, a. E le faavalea e tatou leoleo i fafo e malamalama i le Tulafono. O fea ni mea i lalo o le matala i nuu aso 8, 9, 10, 11, 2. A, ae, ae alu atu ia Tuifasina, ae taofi mai luga e sau ai le order o le, a, a lea ua uma ona folafola e, e finale e te alu atu loa i Samoa loka oe, a. Lona uiga, na o Samoa lava le atunuu, a. O lea la ou te faatalitali, a, Ainuu, afai ae sau le iuga a le faamasinoga e, e finale faapea mai o le tulaga lea o le a ma le a ma le a, a, o le a matua ou faasalalau lava i luga, aua ne i toe alu se isi i Samoa pe afai sana, a, a la ua faasalalau faapalagi, ia malamalama ai, afai na fai sau komeni a, palapala i luga o le Facebook, a, e le toe sefe Samoa mo oe. A, le matautia la lena e le o loa e, e leoleo ia, le matuia o le latou mea ua fai i tagata. A, ia lea la ou te faatalitali, aua ou te le o pisa lava i le mea lea, e uma mai loa le faamasinoga a Tuifasina, a, ia, o le a tatou agai loa i le isi level, e le toe malu ma le toe sefe tatou ia atu i fafo, a, leaga lea ua folafola e Samoa, e pule lava latou i le tagata e molia. I sou lava komeni e fai i luga, pe o oe na e faia pe te le faia, e seki lava i le mea oti lau komeni, a, ae tau ai lou soifua, lou, lou igoa, ia mautinoa lava e loka oe Samoa, a, ia, o le a tatou agai i ai. O le mea la lena lea ua ou tago atu i ai Lapatai, a, lea ua tatou vaavaai, e tuu lou faatuatua i le Faamasinoga. Aua o le Faamasinoga a tatou i Samoa, leai se faamasino o toe faaletonu i le taimi lenei. Talu mai lava le faamasinoga lea o soli faavae, soli tulafono, matua ilikaka lava faamasino i le taimi lenei. A, e le toe talia e se faamasino se mea, talu mai le faamasinoga fai e Satiu, ua tau leaga ai le faamasinoga. A, lea la tatou faatalitali uma i le iuga o le faamasinoga lea i le aso 10, ia, po o le a le tulaga i ai, a o le tulaga lena i nuu, Ioe, ou te le tetee o Palaai e faaleo, e le. O le a la le tulaga ua i ai le faamasinoga? A foi e le mafai ona ou faamatalaina leaga la e i o le faamasinoga. A na ou faamatalaina o le mea e mafuaaga ai ona ou talitonu, e le o sao le faatinoga e leoleo o le latou galuega. A, e le o sao foi le faatinoga o le Loia Sili o le latou galuega. A, ona o le mea lea ua tulai mai ai Nuu, Na le fa nei aso, ae leai se faamaoniaga ni solitulafono a Tuifasina, leai foi se tusi faapea na avatu pe na ia, ua te i lava ua taofia e latou. A o la e i ai le masalosaloga, ae iloga na taofia i le taimi lena, ae a ua leva ona taofia, loga e te le alu atu i Samoa, ua leva ona taofia oe. A, le mea foi la lea e viga mai ai lau fasa ia fai mai ou te alu i Samoa, lona uiga la la ua toe iloa ua leva ona pipii lau igoa i o. A, le mea la lena, a faapea ou te mautinoa loa mea na i le faamasinoga lea, Ua ou faasalalaua loa, e le tatau ona toe alu se isi i Samoa. A, alu o ma sou toalua i le palagi, e mautinoa e te alu atu e nofo ae foi mai le palagi. Aisea? Ua le savali Samoa i le Tulafono. A, tatou te faapine lea i le faamasinoga lea a Tuifaasina. Le ala foi lena na mafua ai ona ou faaigoaina le, le case lea Tuifaasina, o le ava Niutini. A, ua aoga foi le ava Niutini lea a Tuifaasina, Ua omai e fafo, a, na amata le mea e tolu molimau, oo 10 molimau, 15 molimau, 20 molimau, fia molimau lea na gata ai? O le 35. 35. 35 molimau, taimi nei, la e taumafai, ua 40 taimi nei. A, Ia, i lona uiga e oo atu i le aso 10, ua 60. Ia, o le vaega muamua lena. Se malo Tuifaasisina. Aua ne i tatou popole, o lea ua faamatala atu le case lea a Tuifaasisina, le mafuaaga e mafua ai ona tetee lenei tamaitai. Ia o lima o le faamasinoga o le a fai suesuega, po o sao le faatinoga o galuega, ia po o sao nei molimau. O molimau la, o le mea moni lava, o Tuifaasisina e nofo i Amerika, a o molimau o Samoa. A, e le masani Tuifaasisina i nei tagata. E le i mafuta foi Tuifaasisina i nei tagata. E le i lolotu foi Tuifaasisina ma nei tagata. E le i inu, e le i inu foi pe taumafa ava Tuifaasisina ma nei tagata. Ioe, e le i momoe foi Tuifaasisina ma nei tagata. E le i mafuta foi ma nei tagata, ae la e molimau. A. O le fesili la i nuu, ae tuu lou lima i luga o le Tusi Paia, ae alu e te molimau i se tagata e te le iloaina. A. E tasi lava le fesili a le Faamasino, e te iloa le Tuifaasisina? A. E te masani ai? E te fai atu loa e te le iloa, e te le masani ai. Oh. A o le a la le mea lea e te molimau ai? O le mea ea e te sau e fai le molimau i le tagata e te masani ai? Fai mai ia Fred, ah, Fred Tupai, faalogo atu i faasalalauga ma se tasi faasalalauga sa 50 moliaga ae ua toe pau i lalo o le i le 25. Ua faalogo e vevela le mea. Ae ua makamaka ia Laauli fai mai e leai ou te le manao e pei o Laauli. Ioe, o le mea la lea e fai atu le faamatalaga i nuu, a, tatou o pei mea o molimau. A, la la e alu e molimau se tagata, e te iloaina se tagata. A, ma e te fiafia foi e faalogologo i se molimau a se tagata, na te le a maliu loa se isi, a, ia alu atu loa le uo o lea tagata faamatala, a, o le mea lena tau o le molimau. A e alu atu la e te molimau ae te le masani ia Tuifaasisina, a, pe te alu atu foi e te molimau e te le nofo i Amerika me le Tuifaasisina. A o le mea taua Toleafoa lea e fia tulituli, na e, na e i ai i tana o Tuifaasisina ae fai sana, sana tusitusiga, a. Ioe, o mea la lea e fai lau faamatalaga, a, a fai loa se mea faapena, ia se vagana la aiga o Tuifaasisina. Ia, malo, Ioe, lona malo uiga la, onosai. lona uiga la ua, ua toe poke e tatou tatou, a. Ae mataulia la, o lau vaavaai ia Tuifaasisina i mea ia aua, ia e le se tagata e mingle ma ni tagata, a, o se tagata e faitoatasi ana mea. Tele o ana, ana saunoaga mea nei, e alu toatasi ana ia, e le se laga. Lona uiga e fuafua atu i moliaga o Tuifaasisina, a, Afioga ia Tuifaasisina, o la ua for sale. Po o la ua auction, a. Ia, ia vaai la i ai, pei la o le, pei la o le, pei la o le susuga lea ia Vaaoao, a, a, pe ai nuu, a, o Vaaoao, ia, e le masani ia Tuifaasisina. A o ia lena lea na alu faaulu ia le, Ia le tala. Latou na na o faaulu, a, ae le masani ai. A, a la la na masani e Tuifaasisina o luga o le Facebook. A, le la te fesili, a, o le fesili muamua lena a le Faamasino i ai i le, a, e te masani ia Tuifaasisina? A, e fai mai loa, e leai. A o fea mea e maua mai ai lou moliaga? O le, na maua mai luga i tusitusiga. A, na e tu ae i tafa o tusi e Tuifaasisina le, leai. A o le a le mea ua e molia mai ai Tuifaasisina? Ke le iloa. Le a le matua o lou soifua? Latalata i le 60. Ae ke le iloa. Ia, le iloa loa tautala. A, mea la lena te fai atu, e tuitui lava e loia. Ia, maua le tau pepelo. Mea la lena e i ai, se fautuaga a le Maota o Samoa viiga o le Atua, togi le solo. A, o le togi le solo. O le fai ai, faatea ia ngā mea. A, ia wa Faatafea atu i ai nuu i nuu le aiga i ai koga ma fiki fai mai talo le isi lou matua. Na uma lea na lafi lea o Laauli, aka Laauli, ia ae to valiagi ai. Le mea ia, aua le matalia le mea foi lea na tatou talanoa ai foi i talaatu a le tatou le faalata a. Ia lona uiga o le vaega uma ia fia, toa-40 a. A faapea e toa 25 a ua ese le isi 25 fia, toe 25 lona uiga e faapea mai, e fia se mea e te mea ia te au ke molimau a. E fia se mea e te mea ia te au ke molimau a. Ia, o le talosaga a le Maota o Samoa Viiga o le Atua, afai o la e te molimau, ia, sili ona e alu toe aveese lou igoa, a, vaai se isi te ua maua i luga. Faapena foi i nuu ma afioaga, pei o le mea lea na e saunoa mai ai Toleafoa, Ioe. aua o ka ika ia ta te le iloa ma se mea, aua o au ia ou te maimauina le taimi te alu ai i luga o ni itulau a ni tagata e leai ni foliga aua leaga e leai se e palaai. Ia o le a le mea o le a maimau ai fua le faitau na o mea pepelo pepelo. Aua e ala ona le faailoa ou foliga na o mea pepelo pepelo lava na e te tautala i ai. Matalia Ia o lea la Toleafoa e faauu foi le fautuaga mo nuu ma afioaga, aemaise aiga, a, aua le talitonu i ai. Faataatia pea se i maua le au o le paipa ma tulaga faapena aua o lea na te i foi faafetai foi i nai isi tagata o le matou nuu na alolofa mai ia te au ma valaau mai, ua e vaai ifo na ua kusi le itulau lena ne, ae tau mai o le itu fai atu, ah, ia e talitonu le itulau o la e sue leoleo. A fai atu alii o la e sue leoleo tagata ia po o ai ia tagata le mafaufau le migao e, po o ai ia pusi mai ia tamai mai le A foi la, a faapea la e, la e sue le... Se i faauma pea la lau tala a. Ia ona valaau mai foi lea o si ou tuagane o lo o nofo i le nuu, oi, faalogologo atu ua fai atu, e mafai lava ona ou tautala semeamanu e le i oso lou uika. A. Aua foi la la ua e le malamalama agaia i nei mea e talanoa ai a. Faafofoga lelei mai lava oe si ou tuagane pele foi lava. Oa, e leai se Facebook o maua, e leai se Facebook, e ma te le o i na mea, a o maua e fai le ma polokalame, fai le ma polokalame i luga o le Facebook, e faaalu agai i e matamata i le Facebook ma agai i e e matamata mai i le YouTube. A vaai, e te le iloa oe ia mea na, ae fai i sou alo, tago e ki ma polokalame na i ai uma i luga upu na ou tautala i ai. E leai ma se upu faasausili na ou tautala i ai, na o upu lava na ou tali atu ai. Ia, faalogologo mai loa lou tuagane pe la lea tau sao mai si ou tuafafine, fai atu, ae aua e te popole fua oe ia, e le o i ai foi ia kuivalea i le tatou nuu o le a faalogologo ai na iku po o ai na iku pepelo e tusi atu faapena. Ia, tulaga la lena Toleafoa, e fai foi ma fautuaga i isi foi, aua ua te i lou tilotilo atu foi faapea, ua forever e sala ai ia Tuifaasisina i le isi foi ona pito i Apia, i Upolu a. A faapea, sole, fefe e matua pepelo tele nei tala e feaveai e nei polokalame ua tiwa a faaigoa o mea oti ma le mea a le povi. Tusa la ai nuu, a, pei la o le uiga lena o lau faamatalaga i mea nei. A, afai la la ua, ua talia e leoleo ia, ia mo mea o fake Facebook ia, a, lona uiga la, o leoleo le part o, a, o la e latou, latou te iloa e tele lava le question marks lea ua i i. O lou fiafiaga lea i le faamasinoga lea i nuu, e tatou te manino lelei ai lava i le tulaga lea ua taatia ai le tatou Tulafono i Samoa. Aua o fea ni mea ua talia e leoleo ni faamaumauga e avatu i luga i fake Facebook, a? O fea ni mea la, ae mataulia o le toalua o le alii ia, whina le, o lo o tausalii ai ia Tuifaasisina, o le taitai leoleo i Utah, i Amerika, a? O la e matua ofo le tamaloa, a? Faapea sole, Ua o le malamalama, o le mea la lea e fautua atu i tatou leoleo, a, po o ai le faia le case lea, a, toe liuliu le tofa, a, aua le avatua ona faapea ua, ua, ua i ai se faatosina e avatu i se isi, fai sao le galuega, a, ta te le i faalogo o fai se, se moliaga faapea, uiga lea i ai. O le mea la lea lea ou te fai atu nei, Matalia o Tuifaasisina e faaipoipo i le Amerika. Afai nei la ae ae tupu se mea faapea, e faigofie lava i le palagi lea, le tamaloa leoleo lea, ona sau tusi le article i luga faasalalau aumai, a, e le toe sefe Samoa, alu atu si ou toalua, a, ae alu atu ma a ma a ma a ma a ma a ngā mea, a, o le mea la e tupu ai nuu, a, o se maka leaga lea. Lona uiga, la ua leai ni turisi i Samoa ona o le a? O taugata pasese. Ae a toe faalogo atu ma turisi, pipii atu ai ma lenei mea. Ae faalogo atu, aemaise lava tatou ia nonofo i fafo, ia omai sole, i lona uiga, e sao ai lava le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, a, faatoa toe sao lava mea pe a toe foi atu le HRPP. Fai mai le Afioga ia Gafo, O sao loa i Tuvalu. Ae faafefea Tufitu? O loa i Tuvalu ae one, ia ae malo le onosai Toleafoa. Ia o le tala atu lena Ainuu e uiga i le case a Tuifaasisina, ia faaauau pea tatou talosaga ma tatou tapuaia, a o se tala lena, ia aveese ai tala sese ia e faasalalau mai luga i pages o le Vaega Faaupufai o le FAST, aua o lenei vaega, E muamua latou faasalalaua se mea ae le i oo i o i le, a, lea la ua tatou vaavaai i leoleo, sa malu lava tatou leoleo o tulai mai Tuilaepa. Leai lava se mea na faia, a, ae vaai la i le mea talu tulai mai nei, e oo foi i tatou leoleo, ua ese foi le mea ua o i ai. Ua mo au ia matua ou tetee ai lea mea, e leai ni mea faapena, ua muliga alii se mea foi lea na oti se isi, tulou lava pe na maliu se isi, a. Ae se i vaai ia si alo lea na maliu mai o i Vaitele, e le mafai ona latou suea. A, afai la o ituaiga leoleo la e i ai tatou i le taimi lenei i mea faapenei, sole, matua pau ai i lalo oe. Ai o leoleo ia lea na avatu e le isi taitai leoleo foi lea ailoga na o i ni suega a leoleo. A, e le o po o ituaiga leoleo na lea ua sifi mai ia tatou. E le na faamalolo ai foi se tasi foi o taitai leoleo.